Saboh sie kaméng laju saboh lapék. Ayah sakét. Ha, ék geuh kadang sapu, ha, ék geuh lawét nyoe, ha, ék geuh pajoh sapeue, ka hana selera kadang, ék geuh pajoh, ka boh ju sie kaméng saboh lapék. Nyan meunyoe ata jih, ha, ék geuh laén, meunyoe ata cuok, ék geuh. Boh iték ka boh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe. I Banda sak nyoe ban troh iwoe, ngon becak iwoe. Ka boh ju boh iték nam boh, mihun ka boh, bubu ju ka boh keunan. Pokok jih nyan saboh rantang punoh barang i dalam. Nyan watèe woe kon rak keue lom rak likot dingkeue pageue. Silak rok lom. Silak rok, meukeumat rok-rok bak kawat that trép nyan geutuen tu. Seandainya geupeugah lam kitab, donya nyoe na yum bak Allah dub sayeuep jamok, meusi tacok sayeuep jamok, talheueb tatimang, dub na gram sayeuep jamok. Ka hana tateuduek gram pih, hana meuék pih sapeue. Andai kata dub nan na yum donya nyoe bak Allah, sungguh Allah han geubri ié meusaboh teugok keu kafé. Nyan sakira na yum donya teuh geupeugah. Rupanya donya cit hana yum bak Tuhan sama sekali. Lheueh geupeugah donya hana yum bak Allah Taala. Boh ilèe nan teupeue makna donya? Donya nan teupeue? Makna dunia, kalimat dunia teutamah lé al, ad-dunya. Meusi tapinah alé al nyan, kalimat jih tinggai dana teuh. Jadi dana nyan kotor makna jih, kuto. Nyang keujeuet dunia nyoe kuto. Dunia ini daki bahasa Arab. Daki nyan kalang, kuto. Nyang keujeuet tanyoe udép lam dunia sabe-sabe kuto. Seandainya geupeugah lam kitab, donya nyoe na yum bak Allah dub sayeuep jamok, meusi tacok sayeuep jamok, talheueb tatimang, dub na gram sayeuep jamok. Ka hana tateuduek gram pih, hana meuék pih sapeue. Andai kata dub nan na yum donya nyoe bak Allah, sungguh Allah han geubri ié meusaboh teugok keu kafé. Nyan sakira na yum donya teuh geupeugah. Rupanya donya cit hana yum bak Tuhan sama sekali. Lheueh geupeugah donya hana yum bak Allah Taala. Boh ilèe nan teupeue makna donya? Donya nan teupeue? Makna dunia, kalimat dunia teutamah lé al, ad-dunya. Meusi tapinah alé al nyan, kalimat jih tinggai dana teuh. Jadi dana nyan kotor makna jih, kuto. Nyang keujeuet dunia nyoe kuto. Dunia ini daki bahasa Arab. Daki nyan kalang, kuto. Nyang keujeuet tanyoe udép lam dunia sabe-sabe kuto. Ya, udah. Watèe ka susah ka teuingat keu Allah. Lagèe ureueng inong. Ureueng inong barô galak keu lakoe teungku, teuka meucre ngon lakoe droe. Deungon lakoe droe ka meucre, barô curhat bak kamoe teungku-teungku, "Teungku, mintalah lakoe keu lôn saboh nyang teungku." Lakoe awai ho lôn ba? Lakoe awai han jih teungku, hana seumayang teungku, neumita keu lôn nyang jeuet keu imum lah. Lôn ka jameun kheun ka hawa keu teungku, lôn teulah keu lakoe nyan. Eh, leubu. Kaya kuya kan? Ureueng jih tacet aneuk malak. Bukai lé. Lah teugaga payah tapeungeut bak teungku dakwah jih, bèk bak ureueng deungoe teumé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan meunan geupeugah Tuhan. Geutanyoe watèe sakét, barô Allah, Allah, nyan ka klik ma. Nyan na mak tuan di teumpat, i mak tuan biklik. Geukheun mak tuan agak, aneuk meudoa bèk ka klik lé, aneuk meudoa, aneuk meuratéb, aneuk ka kheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Lakoe ka 10 goe ka meutelepon aneuk cok HP limpak nyan. Ka tambah aneuk. Rupanya na mak bidan di teumpat. I mak bidan bèk geuklik, kheun mak bidan bèk klik mandum, ilôn nyoe klik mandum, anjing kuku leja. Aduh. Teman-teman, mari kita saksikan dakwah terbaru Teungku Wahid. Bak teukhém nyan saba geuh nyan. Innallaha ma'as sabirin. Allah sajan ureueng nyang, meunyoe meunan sajan Allah geuh nyan. Nyan keuh, iho geuh. Nyang keujeuet bak meudoa nyan meunan jih. Adakala doa nyan geutuka lé Allah, geutuka. Teutalakée nyoe geubi jih Tuhan. Geuteupeue Tuhan meunyoe nyan geubi kon lagée nyan tanyoe. Sidroe ureuëng geulakée beukaya, "Ya Allah, beukaya, beukaya, beukaya." Geuteupeue lé Allah, han geupeukaya harta, geupeukaya iéleumé Tuhan. Pakon? Meunyoe kaya harta, reuloh geuh. Geubi harta le lagée Karun gobnyan teuk. Nya, meunan geutuka Tuhan. Ladôm na ureuëng watée geubi kaya hana geuteupeue peugét. Hana geuteupeue peugét, teuka le péng hana geuteupeue peugét. Keunan lam gampông nyoe. Na deungoe lé? Lam gampông nyoe keunan ureuëng kaya le péng hana geuteupeue peugét. Barokon yôh gasien ngon ija krông ho ban saboh nyan. Adak ureuëng inong meurok panyang keudeh kareuna yôh gasien geuh kan. Meujeuleubaab-jeuleubaab, plum, na keukayaan bacut. Meuteumeung minyeuk bak sagoe rumoh gobnyan, plum, ibayeue 2 miliar. Nyan hana geuteupeue peugét, nyang peurtama jak bloe moto lé phon. Lheueh geubloe moto, lakoe ka bloe moto, ngak hi, ngak meuhi ureuëng kaya, bacut ka keusok lé u puntông. Ka reuloh lé phon ka. Di lainong hana geuteupeue peugét, keudeh bak salon laju ka ôk geubeureukat lagée Indomie maté kompor. Ha, beudôh jak peuteupat ôk lé phon. Ahli nyan watée ka meupeuteupat ôk, ka meucét ôk, ka jak cét lom. Ha, barokon ôk geuitam nyoe ka putéh, cét putéh. Teuguwoe rumoh mak-mak geuh hana geuturi lé. Geukheun lé mak geuh, "Mayok piôh." "Hai mak lôn, tho lé. Mayok iparu nyoe kan?" "Ka lôn mak, oh, si Nur, alai Nur, oh, ka jak bunoe itam, oh, beujeuet watée kawoe ka putéh, ka tuha kah ngon lôn." Hana peue peugah. Beudôh jak u keudè jak pasang kawat igoe lé. Yum kawat igoe 15 juta. 15 juta pasang bak igoe. Igoe 15 juta ipageue lampôh. Itanyoe pageue babah. Bèk tamong manok u dalam. Tapi ternyata teudeungoe ayam penyet, ayam lepas, ayam hana keuteupeue-teupeue ayam mandum dalam lewat. Hana peue pokok. Beudôh jak bloe luweue puntông, bloe luweue lejing, kamu péng likot Honda. Nyan, rupanya watée ka na harta hana peue peugét. Maka Tuhan na doa nyang geutuka Tuhan. Na deungoe mi? Hana deungoe? Nyang putra ka iba. Ha? Oh, ureuëng lakée seudeukah, ya? Pike ureuëng Mekah ranup. Aduh. Ata bak teuyoe pidie leungkap barang. Teungoh dakwah deungon Mekah boh puyuh lah kawan. Boci deungoe lom lé, jom biu-biu dakwah laju hana tanya lé, amé keu lagée nyoe ju. Ka, ha, iji cara tameudoa, ladôm na doa ureuëng meuwét-wét doa, ya, doa meuwét-wét, nyang keujeuet teutrok meuwét-wét. Geumeudoa kan geuneuk meukawen. Ha, beu-ék peugah rumoh, teuh peugah rumoh meukawen, beumudah rezeki, meudoa Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, neubi, ya Allah, Tuhanku, lôn, ya Allah, Tuhanku, beuna buet, ya Allah. Beuna buet, ya Allah, Tuhanku, beuna rezeki, ya Allah, beu-ék kupeugah rumoh, ya Allah, Tuhanku, beuna peurumoh ku, ya Allah." Ha, kon salah. Tapi meuwét-wét doa geulakée beuna buet lé phon. Rupanya beugat seuta-seuta teubuet lé. Nyang mita buet lé phon. Beudôh hana buet inoe akan beudôh jak u Malaya keudeh, lingkeue laôt Malaya jak mita buet lé. Ka 8 buleuen di Malaya barô na buet. Watée lheueh na buet lé nyang keureuja di Malaysia cukôp treb deh. Ka 5 thon di Malaysia barô na péng. Ahli nyan geuwoe keunoe barô jak peugöt rumoh. Lheueh peugöt rumoh lé nyan kan jak seutôt dara barô lom, cukôp treb habéh watée. Padahai dak meugeulakée langsong, "Ya Allah, ilôn neubi rumoh, ya Allah, ngon peurumoh ju, ya Allah." Meusi meunan ju geulakée bak Allah. "Rumoh ngon peurumoh, ya Allah." Keubeutulan geutueng doa Tuhan. Ipak geuchik na rumoh bantuan saboh. Hana geutuho ba. Kheun pak geuchik nyoe na rumoh bantuan saboh, trok keu soe laju, oh, keu si pulen. Geujak geucukéh ju nyoe, hai na tanoh kah? Oh, na pat tanoh, oh, na rumoh bantuan. Plak ipeugah, ka lheueh rumoh. Ka lheueh rumoh lé. Talakée beuna peurumoh bak Tuhan, ya Allah, Tuhanku, na ureuëng meucre tagoe nyan. Ureuëng meucre taleuek lé, rupanya peutina buta, na meusoe ureuëng ka keu tanyoe ju ka na peurumoh. Doa bék meuwét-wét jih. Ka, ahli nyan doa bék meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe? Doa bèk meukoh ngon Tuhan, bèk puntông that doa. Alheuh nyan bèk meudetail that, bèk halôh that tageumeudoa. Nan doa mi. Na ureueng meukoh doa meunoe, meudoa bak Tuhan. Ci deungoe, nyoe hanjeuet doa lagèe nyan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh. Karena droeneuh peue nyang lôn keuneuk peugah kan teupeue mandum, peue peugah maloe. Al-Fatihah. Hanjeuet. Hanjeuet. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang lôn meupeugah kan teupeue mandum." Hai lôn tanyong bak droeneuh, nyoe nyang beutôi doa nyang peusalah? Ha? Beutôi. Doa beutôi. Ya Allah, hana peugah sapeue, karena peue nyang lôn peugah nyoe kan teupeue mandum. Cit ka beutôi. Allah cit ka geuteupeue. Galom geupeugah geutanyoe Tuhan ka geuteupeue peue-peue nyang taneuk lakèe. Tapi bèk meunan. Allah galak geuh. Basa tanyoe pih dia peue teuka arok. Arok geuh Allah Taala beutapeugah saboh-saboh. Tapeugah bak Tuhan. Itanyoe uroe nyoe tameudoa bak Tuhan ka ya rayeuk-rayeuk sagai talakèe kan? Nya kan? Ya rayeuk-rayeuk talakèe, "Ya Allah, Tuhanku hana aneuk, ya Allah, beuna aneuk, ya Allah, hana lakoe, ya Allah, beuna lakoe, beuna péng." Nyan tajeuet peugah bak Tuhan. Nyang halôh-halôh neujeuet peugah bak Tuhan. Sidroe ureueng inong teungoh geumagun hana campli, neujeuet peugah bak Tuhan. Nyan, nyan peugah. "Oh Tuhan, campli ubeut." Peugah bak Tuhan, hana sira, sira, sira peugah bak Tuhan. "Oh Tuhan, ya Allah, dumpeue ka na sira, hana sira, ya Allah, sira." Nyan meunyoe na lakoe di sampéng, paih lom. Keujaroe keudeh bak Tuhan, muka bak lakoe, "Sira, ya Allah, sira, sira, ya Allah, sira." Keu lakoe ka peunoh sira, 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 sira. Empat kacok péng jak bloe. Tapeugah jih nyang halôh, tapeugah bak Tuhan. Allah galak geuh. "Ud'uni astajib lakum." Kheun Tuhan, "Ka lakèe bak lôn, lôn tueng." Allah Taala sifeuet nyang taturi lé geutanyoe kan, ci neudeungoe. Nyoe sifeuet nyang ka tahafai baroe kan, sifeuet 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, trok bak mutakallimun. Sifeuet malèe bak Tuhan na? Na tom tahafai sifeuet malèe bak Tuhan? Hana, Allah Taala na sifeuet malèe. Nabi Muhammad na malèe. Allah na malèe. Maka watèe geupeugöt nur Nabi jameun, geupeugöt ceureumen saboh lé Allah. Geucok Nur Muhammad geupeuduek ikeue ceureumen. Watèe ikalon lé Nur Muhammad nyan droe tari that-that, ju lagak that, malèe keu Tuhan, bam pansan Nur Muhammad. Meureutoh thon pansan Nur Muhammad, teududoe beudôh Nur Muhammad lom. Sampoe meutot-tot Nur Muhammad jiteubiet reuôh. Sujud Nur Muhammad limong goe sujud di hadapan Allah. Maka geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Nur Muhammad malèe keu Allah. Nabi Muhammad cukôp rayeuk malèe teungku. Saboh uroe Nabi neujak lam padang pasir ngon sahabat. Sabé-sabé agam geuh. Teungoh geujak-jak ipot angén. Angén lam padang pasir kon teuga. Meusilak ija Nabi. Rab meusilak ija Nabi. Watèe meusilak ija Nabi, deuh boh beutéh Nabi rak likot. Watèe deuh boh beutéh geupeutreun ija bagah-bagah Nabi. Mirah muka Nabi, hu muka Nabi, malèe geuh ngon sahabat, pakon boh beutéh deuh. Neu Nabi tanyoe boh beutéh deuh malèe geuh. Di tanyoe teuh taduek bak keudè ngon luweue meu'en bola, boh-boh cidib deuh hana malèe. Ngon luweue puntông na, na ureueng 18 droe, kai kalon-kalon, kai khém-khém gok sabé keudroe-droe, dia mata selom dah. Dudoe na ureueng tanyong, "Eh, hai, dia, dia." Ah, biasa, biasa. Ka? Nyan deungoe mi? Meunyoe meunan Allah na sifeuet malée. Pat malée Allah, na teupat sifat nyang cukup malée Allah. Dikala geutanyoe manusia nyoe hamba Allah, taleueng jaroe tameudoa bak Tuhan, ban takheun bak Tuhan, "Ya Rabb, ya Allah." Nyoe watée takheun, "Ya Allah," meunyoe bahasa geutanyoe, lakée meu'ah bahasa geutanyoe, Allah meutot-tot geuh. Watée takheun, "Ya Allah," Allah Taala geupreh, "Putai nilakée, putai nilakée. Putai lakée, lakée laju, lakée laju, lakée laju," kheun Allah. Allah harok geutak keu ureuëng galak meulakée. Lakée laju bak Tuhan. Nyoe beda ngon manusia. Manusia hai taeu ureuëng galak meulakée. Meunyoe jeumoe tameulakée, ci iblok leumboi-leumboi teuh. Nyang ci neumeulakée bak anggota dewan, sabe-sabe meulakée. Nyang leumboi-leumboi HP keunoe. Nyoe, hai kan? Lakée sigoe-goe keu nyoe ho ka bak anggota dewan. Meusti sabe-sabe jak lakée ka hai cit. Droeneuh ureuëng agam, ho ureuëng agam ka. Meusti na ngon galak that meulakée, na galak na. Na rok ngon ureuëng galak meulakée. Asai ka duek sampoe ka cukéh tanyoe takok bak. Takok bak. Sabe-sabe nyan takok bak, takok nyan lhée goe, peuet goe. Meunyoe ka mong-mong blaih goe, takok, takok ka tareugam boh tu, seukok ka eu ma aku. Ha, taeu ureuëng galak meulakée. Tapi Allah galak geuh keu ureuëng nyang galak, ya, watée takheun, "Ya Allah, ya Rabb," Allah Taala geupreh, "Putai lakée, putai lakée, putai lakée, lakée laju." Ya, meunan. Allah geuh nyan. Bak Nabi Muhammad geupeugah, "Muhammad lakée ju Muhammad, lakée beuleu ju Muhammad." Nabi Muhammad na lé-lé geulakée. Ya, Allah galak geuh keu ureuëng meulakée. Meunyoe meunan lakée bak Tuhan, peugah, puta peureulée bak Tuhan, panyang umu, peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu lôn. Oh, beuseuhat tuboh ramé-ramé, "Wa sahih ajsadana." Neupeugét, ya Allah, beuseuhat kamoe, ya Allah. Oh, beutrang até, peugah bak Tuhan, "Wa nawwir qulubana." Neupeutrang até kamoe. Oh, beuseulamat iman, "Wa sabbit imanana." Oh, peureulée, ya Allah, peurumoh lôn beu nyang salihah. Rabbi, ya Allahumma atini zaujati salihah. Oh, peureulée aneuëk ku beusaleh, ya Allah. Rabbi habli minas salihin. Peugah bak Tuhan, ya, peugah. Oh, peureulée mandum beugét mandum, ya Allah. Aneuëk-aneuëk lakoe-lakoe beugét. Hambo ju, Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina. Oh, Tuhan kamoe, neubi keu kamoe, ya Allah. Ya, zurriyatina, zuriet. Neubi, ya Allah, zuriet, cucoe kamoe. Zaujatina, peurumoh-peurumoh kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon, ya Allah. Ya, meunan peugah bak Tuhan. Bék peugah, "Oh Tuhan, hana peugah sapeue lé, kana kan teupeue mandum," hanjeuet. Ya, nyang peurtama, doa bék meukoh that. Nyang keudua, doa bék meudetil that, nyan pih bék. Halôh that cara meudoa, na tom deungoe ureuëng halôh meudoa. Meunoe geumato bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV merek LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ih, kobra halôh. Halôh mato Tuhan. Nan doa halôh mato Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, limong boh lakée. Nyang meunyoe geujok nam, Tuhan geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, trok bak kayée gatu. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, merek-merek AC geupeugah bak Tuhan. Kan peue nyang geujok, geujok Panasonic, ka tacok nyan, nyan ju Changhong, nyan, nyan jeuet sakai leupie ka jeuet. Tapi kon neubi TV LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy. Honda Scoopy geulakée, meunyoe pulek geujok Nmax Tuhan geutueng. Honda Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ata jameun that. Ata jameun geulakée bak Tuhan, meumerek hana lé. Ya, maka jidoa meunan. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Hana tuho lé. Teungoh teupeugah donya nyoe bunoe hina ubak Tuhan. Hana yum donya nyoe. Nan deungoe, donya nyoe hina. Maka ureuëng nyang lét donya geuboh tamsilan lé Nabi lagée asée lét bangké. Nyang teuh donya. Nyang teuh donya. Nyang hana teuh donya. Geutunyok u langét, u bumoe pih donya. Ya kan? Nyang geukheun donya teuh. Sidroe walét, sidroe abu, gurée geutanyoe geubloe moto cukôp lagak. Nyan donya bukon? Donya. Tapi kon nyan nyang maksud deungon donya. Ci neukalon. Nyang geuboh nan donya sesuatu nyang hana manfaat, hanjeuet tacok manfaat, teutalôb lam kubu, nyan donya kheun. Sesuatu nyang watée tawoe lam kubu, talôb lam kubu, hanjeuet tacok manfaat. Meunyoe meunan nyan donya. Meunyoe ata jeuet taba lam kubu, nyan geukheun akhi. Nampak? Hana nampak pula. Sini contoh. Sidroe ureuëng geujak u blang, nyan blang nyan donya apa akhirat? Donya. Tatanyong bak ureuëng jak u blang, "Keupeue neujak u blang?" "Lôn jak pula padé." "Keupeue padé?" "Ngat na breueh." "Keupeue breueh?" "Ngat na bu." "Keupeue bu?" "Ngat lôn pajoh." "Keupeue neupajoh bu?" "Ngat teuga." "Keupeue teuga neuh?" "Ngat ék lôn seumayang, ngat ék lôn iba." Meunyoe meunan jak u blang nyan adalah akhi, silakan jak u blang. Nyan trok bak jak u blang na pahala. Keupeue neujak u blang? Ngat na padé. Keupeue padé? Ngat na breueh. Keupeue breueh? Neujak intat keu aneuk miet bak dayah teungoh ibeuet. Nyan jak u blang nyan ibadat. Moto lagak that lagak neubloe, keupeue? Lôn jak seumeubeuet. Abu-abu ulama-ulama geubloe moto lagak-lagak, tiep malam gadôh geujak seumeubeuet. Meunyoe meunan nyan moto akhi. Meunyoe meunan hana manfaat, meunyoe nyang hana manfaat teutalôb lam kubu nyan donya. Puta contoh Teungku, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana, maka bak bola iboh nan piala dunia, hana ikheun piala akhirat. Hana manfaat jih. Maka lapangan bola lam gampông nyan cangkôi ju keudeh pula timon-timon. Pula jagong lam gampông. Bèk peugah lé lapangan bola, dosa maksiat dui nan. Teungoh mugreb, teungoh meu'en bola inan, ibuka aurat inan, jimeujudi inan, itinggai seumayang inan lam kawan ureueng-ureueng nyan, nyan meunyoe teungoh meu'en bola ureueng nyan geupeugah nyan ilôn, teungku-teungku teunak kèe tu. Teungku nyang hobi bola, kiban geuteunak nyan. Cit ka jeuet meu'en bola nyan jeuet. Nyang meunyoe ka peuék nyan bak TikTok, ka eu na peue ka eu ikeue geukèe, ikeue neuju. Hana manfaat. Hana manfaat untuk akhirat. Itu olahraga, Teungku, olahraga hana musti meu'en bola. Taplueng-plueng lam lampôh keudroe olahraga cit. Maka peue Teungku olahraga ngon teubiet reuôh? Oh, meunyoe peureulèe teubiet reuôh lam cit mudah that, jieb ié seuuem beuleu. Alah, Teungku, kon nyan, pokok jih beuna geurak, Teungku, bui teubiet. Oh, mangat that, inong teutumbon, watèe beungoh beuek-beuek awak inong mantong. Tanyoe meuipèk-pèk peurumoh tapi teubiet, oh, pulang tabeuet jih kan? Ya, meunan. Meunyoe meunan peubuet beuna manfaat u akhi, nyan neukalon lagèe abi-abi nyoe, gurèe-gurèe nyoe nyang beutôi geupeugöt dayah, nyoe peugöt bilék lagak-lagak, peugöt balèe nitoe, keu soe geupeugöt? Kon keu droe geuh. Meuninggai geuh nyan ka abéh urusan geuh. Iduek ureueng laén lom. Malém lé ureueng laén lom, meutamah meusambong, meusambong, meusambong ureueng malém dum saboh nyan. Nyan, nyoe keuh watèe ka geulôb lam kubu mantong barô geucok manfaat. Meunyoe meunan nyang geuboh nan donya adalah sesuatu nyang hana manfaat watèe talôb lam kubu troh keudeh u akhi, nyan donya. Meunyoe meunan silakan nikmati donya nyoe Teungku. Nya, bèk peugah-peugah hanjeuet donya. Na teungku, ya, ka seuring bak tanyoe kan? Teungku baca khutubah, watèe geubaca khutubah, peue ta geupeugah bak khutubah Jumat. Saudara-saudara, keupeue harta lam donya, harta nyang cukup meulimpah ruah, watèe maté mandum tinggai. Peurumoh nyang tari akan tinggai, moto sedan tinggai. Nyan geujak peugah teungku nyan, hana arti, keupeue harta mandum, keupeue neupèng mandum akan tinggai, hana manfaat ata nyan. Nyang gura lheueh geuh nyan khutubah, meunyoe hana tajok seudeukah, han geujak lé barang kaca. Nyan lheueh seudeukah geuh nyan tacôm ju bak jaroe tabalek-balek kan. Ka jeuet teungku jak woe ju. Ikan geude, ka jeuet teungku jak woe, keupeue harta teungku, até maté mandum tinggai. Iji meunoe, iji mi kan. Ureueng peugah nyan lucu, ya, hana habéh geuboh makna, ya. Ya kan? Harta mandum tinggai donya, beutôi. Harta hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Moto hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Meunyoe hana tatu'oh ba. Meunyoe tatu'oh ba, pakon han leupah u akhirat. Meunyoe hana tatu'oh ba, kon watèe maté hanjeuet taba, udeb hanjeuet taba, beuneupatéh lôn udeb hanjeuet taba anggô. Ai, neubloe moto lhèe boh. Alphard saboh, Pajero Sport saboh, moto Avanza saboh, lhèe boh ikeue rumoh. Neubeudôh droeneuh jak u Banda Aceh, neuneuk jak u Banda Aceh. Nyan sidroe droeneuh ban lhèe boh moto jeuet neuba u Banda Aceh? Jeuet. Udeb neupeujeuet hanjeuet neuba. Kucit neupeugah watèe maté mandum tinggai, meu udeb pih tinggai kah? Peurumoh nyang tari akan tinggai watèe maté, beutôi? Boh meusi hana tari peurumoh teuh, peurumoh lakèe meu'ah, mata siblah buta, igoe bokir, ahli nyan capiek. Watèe maté na tapeulok lam kubu? Ndak meudeh keu takeu nyoe lôn ka maté ho, kah karena kah hana tari, keunoe sayang. Beutôi lé inong nyang ikèe dak bucah piak kutak angkua éh na ilèe. Peue cit peugah peurumoh tari hana na. Moto sedan mandum tinggai, sabé moto sedan. Nyang sayang teuh awak po moto sedan, gok sayang di gobnyan sabé nyan, tapi keuneuk peubloe moto-moto, keuneuk bloe moto laén. Ah, moto sedan akan tinggai. Boh moto meu-u watèe maté, tinan tapeulok lam kubu? Hana, meunyoe meunan meunoe jih cara, cit deungö lé. Neubeudôh droeneuh gampông nyoe neujak duek keudéh u Banda Aceh. Sidroe inoe na blang nyoe, na blang, neuluwah blang inoe. Lampôh sawét nyoe na, lampôh coklat na, rumoh na. Sidroe neujak duek u Banda Aceh, nyan lampôh sawét, rumoh, blang nyan jeuet neuba Banda Aceh? Han kan? Cara ba kiban? Peubloe. Oh, lheueh tapeubloe mandum tacok péng taba. Nyan hana payah meutaba keudroe teuh, meutayue intat bak gob pih trok. Takheun bak gob, kapeubloe tanoh lôn yum pat, tanoh blang na si 2 hektar, ahli nyan lampôh sawét kapeubloe, yum pat lôn bri rekening, kakirém péng kucok bak ATM idéh peue, nyoe pulan. I Banda Aceh deh. Cret, bak binéh ATM tadong, cret, tatarek, tateugon, pluek, asai ka itamong péng, iteubiet keudroe keudéh. Meunyoe meunan, meunan teungku. I donya nyoe nyang keu lagèe nyan. Entah taneuk kirém u akhirat, bèk nyan takirém. Leumo teungku, leumo jeuet kirém u akhirat. Leumo jeuet takirém. Kiban cara kirém? Tasie kurban. Nyang ureueng tasie kurban nyang keu kirém leumo keudéh hai. Teuma watèe trok keudéh hana pakèk lé leumo nyan, geutuka laén itu lagèe ceurita bunoe, kon lé tanoh blang nyoe Banda Aceh tabloe laén idéh. Rumoh kon lé rumoh nyoe, keudéh rumoh laén tabloe Banda Aceh, jalan-jalan ka göt. Meunan cit inoe siap jak cok ju tanoh blang, kiban cara trok keu beuet taintat u akhirat. Jak jok bak abi keunoe u dayah, abi pat na tanoh saboh hektar abi beuh, lôn jok keu dayah, lôn preh abi beuh neubayeue di akhirat bak titi siratal mustaqim lôn preh. Phon trok. Ci yue tré tiga meunan. Ék trok teungku ci lheueh neujok nyan maté ju droeneuh geubaca doa lé abi meunyoe han trok neugisa lom keunoe neujak peugah. Hana gadoh-gadoh bangai. Allah Taala ci neukalon geujaweueb lé Allah uroe nyoe kan ngon HP geujaweueb masalah geutanyoe Tuhan nyang tameudawa jameun keunan. Ureueng geumeudawa jameun sidroe ureueng meuninggai Banda Aceh, geubaca doa inoe icubo, icubo baca doa, "Ya Allah, abut bulan, Allahummaghfir lahu, ya Allah, warhamhu, wa'afihi, wa'fu." Ék trok doa Banda geukheun. Manyét di Banda ureueng meudoa inoe, ék trok geubayeue, geupeugah di Tuhan. Di teungku-teungku geuteumeung ngon kitab, Allah geupeuleumah teuh bak tanyoe hana tabeuet ngon HP peuleumah. Malam nyoe droeneuh na lôn bri HP awak Amerika. Pulsa na sajan, paket na sajan, lôn bri na sajan. Neutelepon u Amerika, itamong Tuhan. Asai beutôi lôn bri sép paket pakai itamong, kon jak peugah haba lôn langsong, kan? Ilôn na pernah malam, poh 1 malam, itelepon lé ureueng Amerika. Poh 1 malam. Kon awak Amerika, awak Inggris, awak Aceh tinggai di Amerika. Awak Inggris paih turi lôn. Awak Aceh di Amerika, poh 1 malam itelepon lôn. Itelepon lôn, ilôn paih bak galon deungon lôn boh-boh minyeuk itelepon. Siap telepon. Peugah di haba ngon awak Amerika. Dari Amerika lôn, ulôn boi gura that nyoe. Dari Amerika, Teungku. Lôn di Amerika, Teungku. Ureueng Aceh. Ha, oh, mat, lôn nyang poh padum kainan puasa. Umat, padat nama lôn pat pi puasa. Eh, kamoe puasa uroe, Teungku. Rupanya puasa malam inoe puasa uroe di. Kamoe teungoh empat teungoh pusieng-pusieng kot, Teungku, peugah. Nyan, neukalon Amerika tamong. Meunyoe meunan cit neukalon ngon HP uroe nyoe buet manusia, hinoe teutelepon u Jakarta trok, u Malaysia trok, u Palestina, ho nyang taneuk telepon trok. Nyan, meunyoe meunan doa nyan ata Allah peugah leubeh lom trok. Hinoe tabaca keudeh u Palestina, u Palestina trok doa. Meungon HP trok ata peugah manusia, ka saboh geujaweueb Tuhan. Nyang keudua geupeugah jameun lé gurée-gurée, nyoe bak bahô geutanyoe na malaikat Ratib Akib tukang tuléh geutanyoe, peue nyang tapeulaku singoh geupeuka di akhirat, geupeuleumah. Nyoe pulen, deutik pulen, tanggai pulen, nyoe ata kapeubuet. Nyan ureueng jih malaikat. Teubayang, nyoe teuma, uroe nyoe nyoe. Aci neu uroe nyoe ngon HP. Teungoh tapajoh bu cret, ipoto cret, ikirém ho laén, ipeuék lam grup. Ha, baik telepon lé ureueng nyan pat droeneuh Teungku, han keumah lé taseumeungeut. Dan peugah nyoe lôn i Banda, icubo Teungku. Nyoe i Banda lôn, crap ikirém poto, ha, deungon pajoh bu wah kalét ku. Mupeue meunét, mupeue jeuem, meusoe ureueng ngon taduek, ha, neukalon. Nyang keu nyan geujaweueb lé Allah Taala uroe nyoe. Ata nyang ragu geutanyoe ngon HP mantong ka teujawab. Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé. Ha, tapuwoe bak sot bunoe cerita. Meunyoe meunan donya nyang geuboh nan donya nyoe sesuatu nyang hana manfaat u akhirat. Kiban cit tanyoe bék meudonya, cit meudonya tanyoe. Teuma nyang keuh peue nyang tapeulaku, udeb geutanyoe nyoe beulagée udeb kapai lam ie. Na tom eu kapai lam ie. Kapai lam laôt Teungku, kapai ateueh ie, peue ie lam kapai? Ci jaweueb dah nyang beutôi. Peue kapai lam ie, peue ie lam kapai? Kapai lam ie. Meunyoe meunan nyang tajaga, ie bék ilôb lam kapai. Meunyoe ilôb lam kapai, lham kapai. Meunyoe kapai ateueh ie, meu'en ju. Tanyoe lam donya hana peue udeb aju lam donya. Beukaya tanyoe lam donya. Asai donya bék ilôb lam até. Silakan pakai donya, bék-bék ipeugah, mandum ku lagak bacut geusok bajée, meudonya that teungku ya. That beulét donya. Nyang aneh, nyang moto mewah lét donya, awak meukat boh drien binéh meuseujid aneh seumayang, nyang boh drien akhirat meukat. Ya meunan, meu'en laju lam laôt, lam laôt, nikmati geulumbang, meu'en laju bakat, meu'en na bakat, na watée teunang, ateueh ie sagai, jaga sagai ie bék ilôb lam kapai. Tanyoe lam donya meu'en laju lam donya, pakai laju peue nyang geubri lé Allah Taala, tapi ingat, nyan bék ilôb lam até. Nyang abéh gura, itanyoe galom kaya awai lôb donya lam até. Donya awai lôb lam até. Di ulama-ulama neukalon moto mewah-mewah geukeubah inan moto teutrok seumayang-seumayang. Itanyoe agak abah nyan na buet tempel ban bak sagoe meuseujid duek watée azan inan ateueh nyan. Watée keu ateueh kompresor teungeut keudroe. Igob laén lam angén, igob nyan ya ateueh angén ngeumén. Ateueh kompresor ka ateueh angén, keudroe. Igob lam angén. Nyang keu kamoe balek. Meunan tanyoe, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak sot, donya nyoe geupeugah lé Allah hina. Tapi nyang aneh, dalam donya nyang hina, na nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue nyang mulia? Na teumpat mulia. Na buleuen mulia. Na watée mulia. Na uroe mulia. Na buku mulia. Na bahasa mulia. Na makhluk mulia. Peue nyan mandum Teungku ci neukalon. Teumpat nyang mulia adalah Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeugah Tuhan geupeudua Ka'bah. Ka'bah teumpat mulia. Ubena manusia lam donya jak bak Ka'bah. Ka'bah nyan geuboh nan Baitullah, rumoh Allah. Ya, rumoh Allah kiban mulia teuma. Meunyoe meunan saboh teumpat nyang paleng mulia Ka'bah. Nyan Ka'bah jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Ya, saboh. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia nyoe singkat-singkat ju. Yang kedua, tempat yang paling mulia adalah masjid. Al-masjidu baitullah, masjid rumoh Allah. Ya, masjid tempat mulia. Nyan pih masjid jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Malah beuribée-ribée masjid, na masjid nyang paleng mulia, geupeugah Tuhan. Toh masjid nyang paleng mulia? Nyang pertama Masjidil Haram. Nyang keujeuet Ka'bah-Ka'bah lam masjid. Nyang keudua Masjid Nabawi Madinah, kubu-kubu Nabi lam masjid. Nyang keulhée masjid nyang paleng mulia adalah Masjidil Aqsa di Palestina. Ya, geutipék bendera lé awak nyan. Empat kana bendera Palestina. Oka dah, empat lukon dah. Nah, meunyoe tapék bendera Palestina jeuet, nyang gura tapék bendera droe di drop. Lé nak, oh, takot drop ke lé ubah nyan. Oke, maaf, biru kai teubiet bahasa jameun Nabi nah. Ka, masjid tempat yang paling mulia. Nyang keujeuet lhée boh masjid nyoe, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa Palestina. Nyan meunyoe tameukaôi, meusti tameukaôi bak lhée boh masjid nyan, nyan han sah peuglah masjid laén. Meunyoe tameukaôi bak masjid laén, hinoe nyang seulaén lhée boh masjid nyan, jeuet peuglah masjid laén. Sidroe ureuëng geumeukaôi, "Ya Allah, Tuhanku, neubi beupuléh aneuëkku, ya Allah, Tuhanku, kuseumayang dua rakaat bak masjid Banda Aceh, plak puléh." Nyan hana payah jak Banda Aceh ri, inoe jeuet seumayang. Mak ék sah, ku sah, masjid cit, saboh deurajat. Man pakon lhée boh masjid jih? Nya, Masjidil Haram saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, saban lagée 100.000 rakaat seumayang bak masjid laén. Mana masjid laén, eh? Nya, maka han sah, han gleh, eh? Meunyoe neuk seumayang, meunyoe kuseumayang, ya Allah, Tuhanku, dua rakaat bak Masjidil Haram, ya Allah, meunyoe puléh neumeukaôi, nyan saboh rakaat lagée 100.000 rakaat. Meunyoe 2.000 rakaat, kan ka 200.000 rakaat, eh? Nyang pahala kan? Ci woe teukeunong jak seumayang teuh 200.000, masjid laén pat neujak, eh? Maté droe-droe neuh han lheueh han glah kaôi. Saboh rakaat bak Masjid Madinah lagée 1.000 rakaat masjid laén. Saboh rakaat bak Masjidil Aqsa lagée 500 rakaat taseumayang bak masjid nyang keujeuet ipeutheun lheueh Masjidil Aqsa. Rayeuk that pahala sampai Nabi watée Isra dan Mi'raj, ya, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Le that cerita nabi-nabi dum nyang menyangkut ngon Masjidil Aqsa. Meunyoe meunan lhée boh masjid nyang paleng gét. Nyang laén saban deurajat masjid. Tapi meuneuteupeu masjid nyang na bak teumpat geutanyoe ngon kanto-kanto leubeh mulia masjid. Meunyoe meunan teumpat nyang paleng mulia masjid ka. Teuh lom teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeumulia teumpat ilée phon Tuhan. Seulaén daripada masjid, teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe, rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Rumoh ureuëng baca Quran atau rumoh ureuëng nyang baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, deungon huköm Islam. Nya rumoh nyan. Teuma jinoe uroe nyoe tajak mita di rumoh nyan, pat tamita lom. Nyang keutinggai bak dayah sagai nyang na beuet-beuet Quran. Meunyoe uroe jih kon jameun deungoe nyoe Aceh nyoe jibeudôh cahya lagée haba bunoe, sabab nyan teumpat meucahya. Jibeudôh cahya Aceh nyoe meujeureulah hu keudeh u langét, geukalon lé malaikat. Ha, uroe nyoe cahya nyan ka mulai ileuen saboh-saboh maté, saboh-saboh, saboh-saboh maté, teungku tinggai hu sineuk-neuk teumpat. Pakon? Rumoh ureuëng Aceh hana lé ureuëng baca Quran. Meunyoe jameun rata meuseujid jameun. Lheueh seumayang Maghrib, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Rata meuseujid. Hana tieb-tieb seupôt, 3 minggu 3 na. Meuthon ka geubaca Yasin. Teungoh geubaca Yasin, plup, maté lampu. Maté, maté lampu, maté, maté keudeh ureuëng saré ju mandum, mandum jeuet keu Yasin. Inoe uroe nyoe pane lom. Bak meuseujid hana lé Yasin, i rumoh hana soe baca Yasin. Pulang geutanyoe laén inong, yoh watée tabeuet inoe bak abi mantong beuet mantong takrib, watée beuet Quran watée nyan na baca-baca Yasin. Lheueh nyan leupah tameukawen pane lom Yasin. Aneuk miet ka lapan boh meu-Yasin hantom taeu lé ladôm. Pajan barô geu-eu Yasin lom, watée meulinggai lakoe geuh. Watée meulinggai lakoe barô geuduek sampéng manyét lakoe nyang keu barô geumo. Nyang gura sira geumoe, sira pép-pép. Geukheun lom bak manyét lakoe geuh. Aku peugah bak droeneuh, han kubi pajoh boh panah. Droeneuh na lambung. Neupajoh cit. Ka kupeugah bèk neujak bak khanduri, impat i rumoh ka lheueh kupeugah teuma bu. Neujak cit neujak pajoh boh panah. Lagèe-lagèe nyoe ka hana neudeungoe haba lôn. Droeneuh meunyoe haba inong laén deungoe. Lagèe nyoe peue ka neurasa. Neu, Bang Din ipai, 6 buleuen ka sakét, hana meulinggai geuh. Ka geupeusalah keu lakoe meulinggai. Geukheun lom bak lakoe, lagèe, oh, neu, listrik ukeue lôn bayeue. Honda, ka kupeugah bak droeneuh ureueng bèk neucok Nmax, neucok Honda Beat. Nmax neucok. Nyang lagèe nyoe soe bayeue kredit? Lôn. Péng aneuk miet jak sikula lôn tanggong. Droeneuh mangat neuéh droeneuh lam kubu. Mangat lam kubu. Santai lakoe geuh lam hotel geuh. Geuseuôt lé ngon di sampéng hai. Seungab. Baca ayat Yasin, keudeh keu peue pép-pép. Ai, kumeudeh geuh, ilôn ka nyeubah kumeudeh bak lôn, ilôn nyan sakét that. Buka, kiban tapeugah teuma, dak barangkasoe meulinggai. Ka nyoe, ni barangkasoe meulinggai. Bang Din, gotrép ka sakét, ka muhu-muhu hana ka meulinggai. Maka ngat nyan meulinggai. Bai, ka baca Yasin, ni kan. Mun cok di Yasin keunoe. La ya Allah, ya Tuhanku. Nyang keu barô geucok Yasin. Ha, maka 18 thôn kawén dong Yasin. Ha, keu barô geumat Yasin. Watèe geumat Yasin, teulah geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Yasin." Antang ka adik lakoe geuh Yasin. Dudoe meugeusambong teuk. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Nyan ka geutôb Yasin nyang geuleue. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barô teukeujot geupeubuet amin lam Yasin. Ya. Ijih meunyoe hana biasa na peutiak tes. Ya, ya kan? Nyoe dakwah lôn ipat na ureueng rekam. Nyoe ho ka peuiek bak TikTok. Ha, ureueng komen macam komen. Gadoh peugah lucu, ka peugah nyang nyoe-nyoe, cit kajak kah keunoe peugah kah? Gadoh pidato meuileumèe kan. Ci ka peugah kah keunoe deungoe lôn. Nyoe dub nan kupeugah hana ileumèe. Hana biasa na peuniak tre nyan. Ureueng azan nyan, ureueng azan. Nan san tadeungoe ureueng azan meulasah ka mangat. Meunyoe hana biasa, na peue tes. Bak jalan jeuet ka tes-tes, cicok mi ka tes. Na nyang azan meunoe ka azan. Lheueh kiban, lheueh tuwoe, lheueh memang lagèe nyan jeuet. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ureueng dang imum, na tadeungoe ureueng dang imum. Hana biasa ayat trép. Geujak aju keunan ukeue. Icok mic ipasang di inoe bak bajèe. Allahu Akbar. Abéh Fatihah, ghairil maghdubi 'alaihim, qul hu ujungnya. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Deuh sabab mic inoe bak takue. Subhana, sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Itu oleh ureueng likot. Amin. Angkaya na putak teh. Ka, nyang keujeuet jameun rata meuseujid Yasin lam meuseujid. Na rumoh di sampéng meuseujid rot uneuen, rumoh sisi pageue ngon meuseujid. I rumoh nyan watèe lheueh mugreb, langsong laju. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureuëng baca surah Ar-Rahman. Rumoh Rakwi nyang meuseujid blah deh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ureuëng baca surat Kahfi. Ikeue meuseujid, paih sipageue meuseujid. Idza waqa'atil waqi'ah. Ureuëng baca Waqi'ah. Ilikot meuseujid, aneuëk miet beuet, ibat lam rumoh. Jameun nyang manyak-manyak, nyang bibinan manyak-manyak, cah na jak jok bak dayah jameun. Lhée goe tamat Quran nyang baru jak jok bak dayah. Nyo kan? Ha, jameun. Uroe nyoe cit teuset bak mai keu jak jok bak teungku. Pokok jih bahasa gata mai tukang produk, teungku, tukang seumeubeuet. Ha. Lagée jak jok bak aneuk bak teungku, geulantoe kheun teungku peubuet nyoe teungoh lôn proses laén. Cit beugabuk teungku. Geulantoe TPA makai keu uroe nyoe keunan TPA keu kan? Ha, nyang sikula TK kan TPA na Taman Pendidikan Al-Quran cit TK dia tak kena mieu buet ha. Trok bak uroe jih jameun dah seumeubeuet mantong uroe nyoe kon trok bak rah nyiek rah ék tu bah. Nyang ubé nyang keu lagu bunoe nyang. Ya kan? Nyang teungoh ijih, teungoh iduek, teungoh iklik, teungoh ibeuet, ka iklik, ka imo lé, ka takeu iek nungku, ka tapeudeuh di arah iek jih macam. Nyang kurang koh seumeubeuet na ék-ék. Mau reubai sibuleuen lagée tarupah neuk jok bak bah bui. Peh tagila tacekak yah-yah baru teubiet péng mau reubai. Nyang tajok péng mau reubai peugah lom bak abu keunoe bak Walid, Walid meudoa tiga sinyak lôn beujeuet keu abu, abu tek, Abu Nawa. Ma Abu Nawa pih ham teumeu cit mau reubai, Abu Nawa carong ureueng. Akai mau reubai Abu Nawa ku. Reutak roki gurung. Ka, na deungoe droeneuh mi? Ha, ka. Putan deungoe wong ya, ka, na, na juga. Jameun, ilikot meuseujid nyan na ureueng seumeubeuet. Alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba, ki baré bu, ba, bi, bu. Rata rumoh jameun. Ayah deungoe pajoh bu, aneuk ideh watèe, "Kheun jauh, beuh jauh, beuh jauh." Yah deungoe pajoh bu, ha, alèh nyan lheueh pajoh bu geuteumé pih rukok lam sibak. Yah rukok, deungoe bajèe tan geuthok, geuduek rukok. "Kheun jauh, bèk ka ai, mau kutumpam kau yôh." Ikheun lé aneuk miet, "Alif teubaré a, nun teubaré na, keu i pom ing ka baré kom ing kuntum." Untuk lé apa nyang kuntum, aneuk kau makheun ma kau. Kugom rumoh-rumoh watèe keu. Geulakèe gom rumoh. Meunyoe geugom rumoh, gaya gaya lapan dua nan tinggai geu. Geukheun bak aneuk laén nong, "Ah, Nur, putai ah, ka eu adoe keuputai keu nyan. Ku alèh teubaré a, nun teubaré na, ing kuntum ikheun. Ka peunoh ya. Ku ék kèe keudang, kutumpom uyuek meudeh lé." Tapi peue bagaih carong jameun. Lagèe-lagèe nyan yah, yah jameun. Yah lawét nyoe. Nyang kura uma, teuh geudhôt lé abi bèk, geudhôt lé teungku bèk. Geujak u dayah geudumpang keu ieng. Bèk neujak dada dan teungku aneuk lôn. Kujok keunoe kuyue peurunoe agama, neupeurunoe ileumèe bacut. Bèk neujak dada. Oh, ma yah, tantang lé Bon Haji tinggai beureukoh. Padahai teuntang peuriksa pungo yah lôn ngon. Ya aneuk na cit jih keu ni yah meusapeue ta. Ureueng jih kon nyang keuleng Abu Tausi. Rumoh Beuladeh Abu Wali. Rata rumoh. Trok bak awak Jawa meukawen keunoe saboh, na awak Jawa, awak Medan keunoe meukawen. I Jawa-Jawa nyan pih seumeubeuet teuh teupeu mugreb. Sabab ureueng jih jameun han jeuet meukawen Jawa keunoe u Aceh meunyoe hana ileumèe. Meunyoe hana malém mih sagai han jeuet jak u Aceh, kujak tinggai Aceh han jeuet, jak meu'en sagai u Aceh. Rupanya Jawa nyan pih seumeubeuet, itanyoe teumalang alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba keu baré bu, ba, bi, bu. Di awak Jawa alif di atèe, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u, ba di atèe, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu. Ta di atèe, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu, sa di atèe, sa, sa bawah, si, sa depan, su, sa, si, su. Awak Jawa. Geutanyoe ureueng Aceh alif ipoh ba teubaré ap, ipoh teukheun. Awak Jawa pane ipoh kan basa Jawa jih alif geubok ba matek. Itu mubeut jameun. Na pakai jeuet ni ro duku i lo awak Jawa kuteumbuet. I gampông Jawa kuteumbuet. Baratang. Na jameun watèe kuat ngeubeuet, kujak ngon gurèe ku. Troh keunoe awak peurunoe teuh lam yah taleb nyang keu nyan hana kutu'oh peurunoe. Awak Jawa dong kiban aneuk kheun. Itanyoe basa Aceh mangat takheun lam yah talem qathu taha mutlaqan abada wa ma tasa'aba aslan fi mada zamani. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe silama-lama meuseumeungeup Nabi pih tan beurangkat jan seupanjang masa. Basa Indonesia cit neukheun sigoe. Kiban aneuk kheun nyan? Nabi hantom neumeulumpoe, Nabi tidak pernah mimpi. Malam hari selama-lama neuseumeungeup, seumeungeup. Haba. Basa Indonesia kiban neukheun? Cit neuseumiké juga. Bukon ka han nyambong. Seumeungeup nguap, basa Indonesia menguap. Teuma teutabong makna nguap Nabi tidak pernah hana teudoe kheun. Peurunoe basa Aceh mandum ka kheun, ka kheun, ka kheun, ka lét ma kheun. Rupanya dudoe jeuet. Nyang ilong kan, trok bak Cina na kutumbeuet. Awak Cina, Cina teuma Islam, kutumbeuet. Inong Cina nyan. Teududoe sampai meukawen keunoe u Pidie meukawen. Keudeh u daerah Grong-Grong keunan. Peue tan keunan, Beureulieng ah. Beureulieng beuh. Ha, daerah Grong-Grong keunan, keunan meukawen. Murid lôn saboh, Cina saboh. Ya. Baru jih mantong gadih, watèe jih dari Medan itamong Islam. Ha, lôn seumeubeuet-seumeubeuet jih. Teududoe meukawen keunan. Irok ko seumeubeuet sagai. Bukai lé. Oh, ka trok nan cerita. Lagèe sidom jaga boh rambut. Kai lé. Oh, ka trok cerita. Meunyoe meunan jameun rata rumoh na ureueng beuet, jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Jameun Aceh nyoe, uroe nyoe pane lom lagèe haba ceurita bunoe. Rumoh uroe nyoe mugreb, TV lam rumoh. I sampéng meulasah hai teupeue peulon TV. Ya Allah, Tuhanku. I sampéng meuseujid, ya azan i meuseujid. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulée nyoe. Kadang meubulée tan pui beudôh. Hai dah meutuléh kan setiap malam kamu baik dah betul. Bukai lé. Nyang habéh gura i meuseujid, ya dan i sampéng meuseujid, keudè keu meuseujid. Hana peulon-peulon, na TV betong Indomie hana peulon. Empat tamat lé inu TV-TV lang-blang na teumpom. Nyan ban geutanyoe neukalon sombong that ka udeb tanyoe. Nyan keuh nyan nyang meudonya geukheun. I gob ngon moto mewah sigohlom mugreb ka u meuseujid. Ci tanyoe i sampéng meuseujid, sampai ka reuloh meuseujid, hantom tajak meuteumé. Nya, meunyoe meunan teumpat nyang ibeudôh cahya teumbus u langét, padum boh ka? Pertama Ka'bah, keudua meuseujid, keulhèe rumoh nyang na ureueng beuet, nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim, ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim, ya. Soe po rumoh nyang na aneuk yatim? Hana deungoe. Rumoh nyang na aneuk yatim soe po rumoh? Rumoh inong janda. Tapi janda terbagi dua. Hana mandum janda na aneuk yatim. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Aneuk mantong ubeuet. Nya keu rumoh nyan nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Na saboh teuk janda, i gobnyan na aneuk ubeuet i rumoh. Gobnyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Atawa han geutueng lé lakoe. Janda cit, berarti kon aneuk yatim, karena gobnyan termasuk dalam kategori janda bolong. Malaén pun takheun man. Nya, maka rumoh-rumoh nyang na aneuk yatim, nyang keu rumoh nyan ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh la. Meunyoe meunan donya hina, Tapi na teumpat mulia geupeugah Tuhan. Dalam sithon 12 buleuen, rupanya na buleuen sibuleuen geupeumulia Tuhan. Itulah buleuen Ramadan. Alheuh nyan dalam buleuen Ramadan na malam simalam geupeumulia Tuhan. Malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar nyan, malam nyan leubeh gét daripada 1000 buleuen nyang laén. Tanazzalul malaikatu waruh. Malam nyan treun ubena malaikat, malam Lailatul Qadar. Meunyoe meunan, dalam sibuleuen na malam simalam nyang paleng mulia. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe geupeumulia Tuhan, yaitu uroe Jumaat. Nyan geupeumulia Tuhan. Ubena tutoe nyang taiteubiet lam babah geutanyoe. Meujuta peue nyang tapeugah. Miliaran su nyang teubiet lam babah geutanyoe. Na tutoe sikrek nyang paleng mulia. Na bahasa sikrek nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyang keu nyan nyang paleng mulia. Sidroe ureuëng. Ujeuen mi, ya? Ka? Oh, kan kadang ka ureuëng nyang ka geujak-jak kadang ujeuen. Ka, aci deungoe bèk udeueng. Sidroe ureuëng watèe maté geuteumeung kheun la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang akhé tutoe jih, akhé kalam jih, iteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuruga. Meunyoe meunan ubena tutoe geutanyoe bahasa nyang teubiet lam babah geutanyoe, nyan keuh sikrek tutoe nyan nyang paleng mulia. Soe meuteumeung kheun la ilaha illallah, bak pintoe syuruga meutuléh la ilaha illallah. Meunan maté geutanyoe ban meukheun la ilaha illallah, meukrum teuhah syuruga. Meunyoe meunan nyan gunci, tapi beuneuteupeu, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Mudah dalam keseharian, susah dibawa dalam, oh, tuléh bak status. La ilaha illallah mudah lam siuroe-uroe. Bak takheun nyan, bak taduek nyan meunyoe takheun ka mudah. Mandum jeuet, hana manyak jeuet. La ilaha illallah. Puah jeuet teuh. Nyan mudah bak takheun. Tapi watèe maté jeuet takheun nyan, nyan nyang cerita. Sabab meunoe Teungku, la ilaha illallah nyan watèe maté nyan meukaleueng Teungku hanjeuet takheun, na dua macam penyebab. Gara-gara peurtama pajoh ata hareuem, hanjeuet kheun la ilaha illallah watèe maté. Maka Karun watèe maté hanjeuet kheun, hanjeuet meuratéb Karun. Nyan, Fir'aun hanjeuet kheun nyan ata nyan. Ya, hanjeuet meukheun lah. Ya, maka nyoe gara-gara kheun la ilaha illallah nyoe hanjeuet kheun, gara-gara pajoh ata hareuem. Makanan hareuem. Penyebab hareuem Teungku ibadat nyang khusyuk. Aci neueu tanyoe uroe nyoe na khusyuk bak ibadat? Ibadat tanyoe ci neueu. Itanyoe uroe nyoe han item nikmat ibadat. Beunikmat ibadat nyan payah. Ék taibadat, han item nikmat. Lagèe aneuk miet tajok bak dayah, jok bak dayah, teutrok bak dayah Teungku, han item nikmat tinggai bak dayah. Nyoe nikmat tinggai bak dayah payah. Meunyoe ka iteumeung mangat nikmat tinggai bak dayah Teungku, tayue woe han woe. Maka na ureuëng geujak tueng aneuk, geukah woe aneuk meutuah, alah mak peubuet mak kuwoe, mak peubuet itée. Hana buet sapeue, ka hana buet sapeue keupeue cit kuwoe. Ka woe aneuk tak meuploh thon ka, apa kuwoe mai gampông nyan, mangat bak dayah. Nyang keujeuet ureuëng nyang ka mangat bak dayah nyan, siuroe gampông lagèe sithon. Ya, meunan. Tapi meunyoe han item nikmat bak dayah Teungku, sithon di gampông lagèe siuroe. Tiap ipeugah bak mak, geukheun lé mak ka jeuet ka gisa aneuk, ka 2 buleuen keu inoe gampông, ka gisa aneuk 2 buleuen, barô ka lom trok pih, barô sa bang kuwoe mantong. Ya, sang-sang kok treb ka, meunan. Sang-sang bagah that mantong. Ya, tapi meunyoe trok u dayah, ya banyak. Siuroe dayah lagèe sithon. Siuroe dayah han ék theun, pakon hana nikmat. Contoh meunoe kadang payah that muphom meunan meunoe. Lagèe tanyoe seumayang na, lagèe tanyoe ibadat. Nyang meunyoe item nikmat ibadat, teungku, maken teungoh malam, maken ka jula, maken ka sungu, maken mangat meuratéb. Nyan bak ureuëng abi-abi nyang tacin dayang nyoe talôn peugah keu ureuëng nyan. Bangun meuratéb teungoh malam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Maken ka jula, mangat laju-laju jih. Ka sungu. Lagée tanyoe pidato, nyang that teuk mangat aju-aju dah pidato. Pakon ka abéh teungoh ureuëng? Ka karu, aneuk miet na karu lé? Ya kan? La ilaha illallah. Maken ka jula, nyan ka nikmat ibadat. Man cit tré tanyoe. Cit tanyoe asai ka la ilaha illallah, cicok ju bom tabah. Asai ka tamat bom tabah meutuwah nyan cit ka teungeut tu. La ilaha illallah, la, nyang kadang meulimong blaih goe, na goe trok nyan langsong ju gadôh bacut-bacut ju. La ilaha illallah, la. Nyan jeuet teuntima ju, ié jok peunoh dalam. Asai ka keunong bom tabah cit ka teungeut. Aci neu ureuëng nikmat main HP uroe nyoe, ya, droe-droe nyang na HP, neu nyang main TikTok, ya. Nyan na nyang beungoh uroe hana geuthèe beungoh. Hana geuthèe beungoh. Habéh baterai ka teungoh malam, ya, cok-cok, culok bak bintéh, hana cok sambong, culok tu bak bintéh, mat HP meusadeue bak bintéh meunan. Itu mah, guna, ki, ki, gurau. Nah, ni, ka nikmat lak sagoe nyan. Ha, ibadat nyan, nyan nyoe tayue meuratéb, siat ka teungeut. Nah, neukalon. Rupanya penyebab jih nyang pertama pajoh ata hareuem. Allah geupeugah bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka." Musa, na peureulée doa gata lôn tueng. Geukheun lé Allah bak Nabi Musa. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Fasin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada nyan syarat geutueng doa. Pruet geuyue peusoh lé Allah daripada benda hareuem. Peue Nabi Musa pajoh hareuem? Kon, geupeurunoe tanyoe lé Allah. Ya, artinya bék pajoh ata hareuem, tuboh beugleh daripada dosa. Ya, bék meulabô, bék sôk bajée-bajée cue, bék cok sok dong ateueh silop cue. Ya, meunan, beugleh tuboh daripada dosa, pruet bék pajoh ata hareuem. Itanyoe uroe nyoe kon. Teuta-eu na oknum-oknum peujabat pruet ubé raya, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn neubi beutamong syeuruga kamoe mandum, ya Allah. Nyoe keumeujak umrah lom kali nyoe ban saboh keuluwarga, ya Allah." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Bak, Pak, lam pruet nyang peue ta, Pak?" "Yo, lam pruet nyoe bék katanyong, péng masyarakat di dalam." Péng meuseujid pih na roh BO keunoe. Péng dayah ata ibi 300 kukoh keu 30. Ahli nyan péng meulasah na keunoe, péng aneuk yatim na keunoe. Geuseuôt lé malaikat, kutrom meujungkak ki u langét. Pruet ubé raya, ata dalam ata gob ata hareuem. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, bék meunan, Teungku, teungku-teungku lawét nyoe pih ubé raya pruet dum." Oh, beda. Beda. Oknum peujabat raya pruet ngon korupsi. Di kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Hai teubela lah teungku ju. Tapi adak beuteungku that pih meunyoe tapajoh ata hareuem, han geutueng doa lé Allah. Han geutueng doa, maka bék pajoh ata hareuem. Han khusyuk ibadat. Lôn peugah saboh ceurita, habéh nyoe tawoe. Sidroe aneuk miet muda jameun, aneuk muda nyan tinggai ngon mai. Mai ka tuha. Ipeugah bak mak, "Mak, nyoe pat nyak. Neupeuidin keu lôn mak kan, lôn keumeuk jak u keudeh u glé mak." "Peue buet keu nyak u glé?" "Lôn jak mita guha-guha saboh, lôn keumeuk lôb lam guha." "Peue buet ka lôb lam guha, aneuk meutuwah?" "Lôn keumeuk jak ibadat, mak." "Mak ibadat meucéh lam guha ka deh?" "Kon, mak, ngat nikmat lôn ibadat bacut, ngat teunang lôn. Dak pasal tanyoe kon keudeh u laweueng lakée jak. Keu na guha tujoh. Keudeh kuat lôb, mak, ngat jak ôh bak ureueng bacut." Uroe nyoe meunyoe i gampông teupeungaroh ngon sabu-sabu, peungaroh ngon chip, peungaroh ngon HP. Meunyoe meunan mak keuneuk jak keudeh lam glé, keuneuk jak duek lam guha, keudeh ngat mangat keu ibadat. Geuseuôt lé mai. Oh, meunyoe ka kapeugah meunan, hom nyak hai. Gét mak beuh, gét. Neupeuidin keu lôn mak, gét. Beudôh aneuk nyan cok beubeureutéh, jameun kon beureutéh geucok kan? Pasoe beureutéh lam umpang, beudôh jak teukeudi lam glé, jak lôb di lam guha. Rupanya ibadat di lam guha 40 thon lam guha jih. Lam guha 40 thon meusigoe hana khusyuk ibadat. Hai cit khusyuk. Ureueng meunyoe hana khusyuk ibadat sayang teuh. Hai mi. Hana deungoe lé ya. Puta cit lé ureueng ka lagèe pasar malam. Ujeuen. Oh, ciduk beugöt. Allahumma hawailana wala alaina ya Allah. Allahumma hawailana wala alaina ya Karim, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fastajib du'ana ya Allah bi barakati hadzal makan ya rabbal alamin. Engkah hana peuduek ju. Hana peulé, insya Allah. Ha, awak Arab, eunteuk ujeuen lam keudè u luwa teubiet. Jak theun ujeuen ikheun barakah, barakah, barakah. Dari keudè u luwa teubiet. Itanyoe dari luwa lam keudè talô. Ha, induek ju hana peue-peue. Nyoe meunyoe lagèe nyoe lôn jamin han leubat. Meunyoe leubat berarti lagèe jih. Rupanya na ureueng kan hai tem khusyuk ibadat kan meunoe, cineuk. Itanyoe kan mi kan bak dimiyueb até geutanyoe. Nyoe dada, dimiyueb dada inoe iduek até, tiep miyueb nyoe keunoe. Meunyoe ureueng inong lakèe meu'ah siblah, adak kamoe agam nyan, siblah rakwi kan dimiyueb dik deuh. Imiyueb dik geutanyoe nyoe, hinoe teungku, hinoe na jantong até teuh. Hinoe na iblih sidroe teungku. Iblih saboh, iblih nyan nan jih si Khannas. Khannas. Nyang keujeuet watèe takheun, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas." "Qul a'udzu birabbin nas." Aku berlindung kepada Tuhan manusia. Ilahin nas, Tuhannya manusia. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhan manusia. Pane taberlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Nyoe keuh si khannas nyang na yub até. Nyoe tukang peuwéh-weueh tanyoe. Nyang keujeuet taseumayang tanyoe sabe wéh-weueh. Ban tadong seumayang sapeue tan tinggai teuli nyoe ka teupukosong até ban tadong. Allah, brum, itu ujeuen. Allah. Itu peue kot ija lam uroe? Ija lam uroe. Padahai ka ujeuen, ka ija lam ujeuen, tapi dia mata ija lam uroe. Nyang keujeuet seumayang tanyoe kan ngon seutôt-seutôt barang gadôh. Ka gadôh hana meuho lé, alah ka aku bak seumayang. Allah, anu kunci Honda hana meuho. Allah, alit ma geulang kama manoe. Cit ka lheueh lam seumayang. Nah, makanya tukang peuwéh-weueh tu. Datang seumayang di meuseujid. Allah. Tu Honda. Meuraba aju lam gantong, lam kéh. Na kucok na kunci meunoe. Nah, tukang peuwéh nyoe keuh keuburukan si khannas nyoe. Rupanya nyang keujak hana khusyuk, ureueng na geuseumayang geuteukeubie hai tamong-tamong ni. Kok sayang that. Allah. Allah. Ada lagèe awak tulak meuteumeu lam blang. Nyan tajak tatoh bak rueng, Allah baru teuthon. Hai tem khusyuk. Aneuk muda bunoe 40 thon ka hai tem khusyuk. Rupanya watèe hai tem khusyuk ka keuh hai pike lé iwoe jak peugah bak mak. Mak. Nyan pat nyan ka kawoe nyoe mak. Hai mak, ka 40 thon lôn lam guha ku ibadat. Hai tem khusyuk ku lagèe mak, peujeuet mak até ku ragu-ragu wéh-weueh sabe, geuseuôt lé mak peue meukah lôn pih lagèe nyan. Ikheun lé aneuk puta na neubi mak keu lôn makanan nyang hareuem kadang. Nyan keuh barô geumoe mai. Alah, aneuk meutuah bèk ka peugah nyan, aneuk meutuah tong kubi ata hareuem keu kah, aneuk meutuah buet kurok jih, aneuk meutuah kujak u blang, kuak tupah lam blang gob nyoe basa tanyoe inoe. Lam blang inan kuak deh droe ku aneuk meutuah, teuh ujeuen-ujeuen arah, teuh uroe jitot lé uroe aneuk meutuah. Yoh ndai teubiet sab rak keuneupot, ilôn bak rueng teubiet. Kumita péng haleue kubi keu kah aneuk meutuah. Iseuôt lé aneuk kadang ayah mak, kadang bapak na geubi ata hareuem. Alah aneuk meutuah, bapak kah saboh profesi ngon lôn. Ilôn teumula gobnyan ceumacah likot. Hana geubi ata hareuem aneuk meutuah. Man puta cit mak. Aci mak ingat-ingat lé, kadang na neubi ata hareuem keu lôn mak. Geubeudôh mak meugeudumpang ulée. Geudumpang ulée geuseumiké lé mak. Ban geupike lé mak, "Oh, pajoh tinggai meugeupéh phat. Alah, ya aneuk meutuwah. Ka tinggai ku aneuk meutuwah, oh, ka tinggai." Rupanya mai bagaih tinggai. Pakon bagaih tinggai? Na salah sigoe lam udeb geuh. Lam udeb geuh nyan na sigoe keujeuet bagaih tinggai. Meunyoe tanyoe lheueh tatumpang ulée sampoe meugroe-groe teungeut hana teuingat. Boh pane teuingat, salah mandum pun taingat mah. Payah taingat tanyoe nyang beutôi padum goe sagai lam udeb, laén jih ka salah mandum kan. Rupanya di ureueng inong nyan ban teuingat geuh, "Alah, aneuk meutuwah ka teuingat." Peue ta mak, "Aneuk, oh, lôn jameun aneuk meutuwah tukang magun inoe gampông. Inoe gampông nyoe lôn tukang magun, aneuk meutuwah jithée lôn magun aneuk, oh. Asai na ureueng khanduri nyan rata lôn, yak eu lôn yue magun aneuk. Rupanya bak saboh uroe bak rumoh jih aneuk meutuwah, lôn yak magun bak ureueng kaya nyan. Teungoh lôn magun-magun geupeu-upah lôn watée nyan. Teungoh lôn cawoe kuah, lôn cok teuk nyang keunan nyang panyang goe nyang ngon teumok kuah, peue ta keu inoe Pidie. Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi." Nyoe aweuek hana payah neupeugah droe ni lôn teupeue. Ka, nya geucok aweuek. Bak lôn cawoe kuah aneuk meutuwah. Siap lôn cawoe kuah, lôn rasa. Bak lôn rasa, rupanya teuuet. Nyoe ata bak ujong aweuek, kuah bak ujong aweuek nyang ata gob lôn rasa teuuet lôn, hana lôn lakée idin bak ureueng po rumoh. Padahai lôn jipeu-upah, seubab lôn jipeu-upah. Nyan ka ata gob nyan. Ah, ka lôn rasa, hana kulakée idin, ka tuwoe ku aneuk nyang keu nyan sang lam udeb ku nyang na teuingat ku salah. Meunyoe meunan mak nyang lakée idin lé keulai. Gét aneuk meutuwah meunyoe ka lagée nyan. Beudôh mak meugeujak teuk. Nyoe teungoh geujak. Watée nyan ka lôn na Honda. Hanyoe kon ceurita jameun that. Pane Honda teuma ngon tapak geujak. Jiôh deh. Maka pun jak droe-droe nyoe. Ureueng nyoe teungoh geujak, ai droeneuh hon jak. Ini ka ramé-ramé that jak, maka dah peugah. Hana peue. Keunak awak mandum, ah. Mangat tho buah balong lé speaker. Hana peue, insya Allah, ha ujeuen, ha ujeuen. Ya Allah, fastajib doana, ya Allah. Hana peue neuduek jumi, hana peue. Ai, bèk neuwoe, nyan kan na tika, uyueb tika hana tamong. Hana peue bèk peugah rahmat Tuhan. Ya, kang, muka ka keuh keunoe ju keuh. Droeneuh meunan teumikir lé keudeh, lôn teungoh pike keudroe. Geubeudôh ureueng inong nyan, oh, keunoe na ureueng inong ai, pat teubalek. Ah, geubeudôh ureueng inong nyan geujak. Keudeh bak rumoh ureueng kaya nyan. Geujak tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geutho lé ureueng kaya nyan, "Alaikumsalam." Tho nyan. Geusot lôn. Utai lé kamoe pakai. Hana ujeuen lé, ha, ya Allah, ya Tuhanku. Ka neuduek laju, abéh dakwah inoe barô ujeuen. Bèk ôk nyan, karena seuuem that. Meulông pih ka bunoe ka seuuem ku. Duek ju. Ha, ka duek, duek, duek ju keulai. Alah, ka tadi tapeugah hana ujeuen. Tapeugah nyan, di kai peugah tanyoe keuramat. Padahai cit nyoe. Bukan. Ka keuh rupanya ka trok bak rumoh ureueng nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe lé droeneuh?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn cupo nyang magun bak droeneuh jameun. Watèe neupeukawen aneuk jameun ka na lôn magun." Geukheun lé ureueng po rumoh, "Oh, oh, oh, oh. Tapi nyoe lakèe meu'ah, hana lôn peukawen lé aneuk miet, ka abéh meukawen mandum." "Kon meunan, kiban cit?" "Meunoe, lôn jak keunoe lôn jak peugah bak droeneuh, Watée lôn magun bak droeneuh jameun, watée lôn cawoe kuah, bak lôn rasa kuah. Bak lôn rasa na teuuet lôn bak ujong aweuek kuah droeneuh. 40 thon aneuk ku hana paih ibadat lôn-lôn meucawoe até ku sabé. Nyang keu lôn jak keunoe lôn bak droeneuh liak lakée idin, neupeuidin kuah nyang lôn jieb bak ujong aweuek. Geukhém ureuëng po rumoh hai mi payah bi oralit. Sakét pruet geuh. Ha, ha, ha. Geutanya lé ureuëng inong nyan, "Keupeue neukhém?" "Kiban lôn khém hai cupa. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek nyan lakée idin. Di ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe nyan lakée idin." Até kupeukawen aneuk miet nyan di lôn aweuek limong boh hana meuho. Beulangong tanoh lhée boh hana gisa. Teusulung tée hana kutusoe cok neuh. Droeneuh kuah neuh bak ujong aweuek nyan lakée idin nyak woe keudeh. Ka neupeuidin ka jameun ka kupeuidin meunyoe kuah nyan. Sira neuwoe neupeugah bak ureuëng cok aweuek meunyoe jih neupeuisa keulai. That treb ka mantong tinggai keu aweuek pih ureuëng nyan. Hai kiban tinggai keu kan. Nyan neukalon. Rupanya beudôh jak woe teuk, nyan eu mi eu. Igobnyan sigoe geurasa kuah bak ujong aweuek gob, rupanya han khusyuk iba. Itanyoe uroe nyoe pane khusyuk-khusyuk. Peue meukuah nyoe, teutrok bak khauri gob. Likot moh. Di ureuëng po rumoh cika lalée rumoh ke, tanyoe lalée likot moh. Maka hareukat laju tanyoe tangian. Saboh si kaméng laju saboh lapék. Ayah sakét. Ha, ék geuban kadang sapu, ha, ék geulawét nyoe, ha, ék geupajoh sapeue, ka hana selera kadang ék geupajoh, kaboh ju si kaméng saboh lapék. Nyan eu meunyoe ata jih, ha, ék geulawét, meunyoe ata cuek ék geu. Boh iték kaboh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe. I Banda sak nyoe ban troh iwoe, ngon becak iwoe. Kaboh ju boh iték nam boh, mihun kaboh, bubu ju kaboh keunan. Pokok jih nyan saboh rantang punoh barang i dalam. Nyan watée woe kon rak keue lom rak likot dingkeue pageue. Silak rok lom. Silak rok, meukeumat rok-rok bak kawat that treb nyan geutuen tu. Itanyong lé gob, "Ho nyan, kuak woe ilée kuak puwoe nyoe untuk kugisa lom." Na reuncana gisa lom jak cok ata gob, meutreue paléh. Hai, tapi nyang lôn peugah nyoe kon ureuëng hinoe, bék salah droeneuh mi, ureuëng i langét, ureuëng i langét. Oh, ureuëng hinoe alhamdulillah saban ngon ureuëng i langét. Alamak, udah mau oke malah. Ene tanyoe tajak bak khauri gob. Maka hék kau keureuja, ku hék ka keu hék keudeh. Meunyoe peureulée bék hék, bék neujak. Geubalah laén ni singoh teuh geujak keu nyan bak tanyoe beuhék keureuja. Hai Teungku kupuwoe bék, oh, teuh neupuwoe neupeugah bak po. Hai, oh, nyoe kupuwoe bu dua aneuk beuh, na aneuk sini woe pak. Kupuwoe boh iték dua boh. Geukheun lé po rumoh, "Alah ya Allah Teungku, kan neutamah lom, keupeue bék oh neucok-neucok lom?" Nyan baru tahamboi. Nyang meunan tanyoe udeb. Bék tapeubiasa ngon ata gob laju barangkaho. Nyang keujeuet han item khusyuk iba, nyang keujeuet na ibadat tanyoe cawoe-cawoe ibadat. Na item khusyuk ibadat lawét nyoe. Nyang tameuratéb, padahai meuratéb nyang beutôi kan cit tanyoe bak Abi keulayi teuk, oh, nyoe ilôn lôn peugah nyang gasa-gasa mantong nyang halôh teuk tanyoe bak Abi. Teuh tameuratéb, "La ilaha illallah." Bak babah, bak até, "La ma'bud bihaq illallah." Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna seumbah melainkan Allah. Nyang meunan bak até, tapi na uroe nyoe. Pane na. Ulang bak Samadiyah gob, "La ilaha illallah." Mata saboh nyan, "La ilaha." Nyang meunyoe teungoh ibeuk idang, "Hai keunoe gohlom na iya." "La ilaha," keunoe keunoe lom. Ah, la, hai kuéh keunoe dua boh tiek, "La ilaha." Ah, pulang ngon HP lah. La, teungoh meuratéb. Oh, teungoh meuratéb, beuh. Teungku teungoh meuratéb, sampai nunggu. Ah, bèk lah, beuh. Teuk lah meuratéb, angkat telepon. Ah, nah, empat puam dah tu muka. Hai tem khusyuk ibadat, penyebab pajoh makanan hareuem. Nyang keudua, hanjeuet takheun la ilaha illallah teuh maté gara-gara meuupat. Galak that meuupat. Uroe jih kon teuh meuupat dua sagai. Ureueng hana ramé-ramé meuupat jameun. Nyoe dua-dua sagai. Nyoe mi kan? Meunyoe lakée meu'ah, meusti tanyoe inong kan dua teusagai sira taduek-duek tamita gutée, nyang keudua tu. Ha, Kak Ni likot, Kak Mah theun. Keunoe, Kak Ni keunoe, hai beubrat tok bak teungoh ulée bacut ni. Kok brat gata? Hai patéh, ka lheueh kumanoe kah, ka lheueh kupakèk sampo nyan beuklam. Hai patéh, kok gak simalam beungoh teungoh kuni gata that. Pukek ju Kak Ni. Au! Iyo, pap nek geuneuk Kak Mah hai, hai. Aneuk ai mirah, ai mirah, ai mirah. Oh, pap ku, ku. Ya, ku nyang kata. Nampak pingkong utai. Hai Kak Ni pi ukok jumok geuyakin 100% lagèe ureueng komputer keudeh. Kak Mah, bak budi aku, Abu Cik meureumpok. Geupeuduek bak u lam. Nyang keu nyoe geutai that ni. Alah. I Kak Ni dudoe teungoh nyan watèe ka hana meureumpok lé, nyang keu barô geutamah masalah i Kak Ni. Nan neujak beuet meunurot Kak Mah barô. Hana kujak, sinyak kusakét. Tu'uem. Hai patéh-patéh, ka lheueh kubi ôn panjoe hai patéh. Meunyo hai patéh i, meunyo hai patéh ôn neujok bak-bak itu ka. Hai patéh, oh, ôn geurundong ka lheueh kujok. Baroesa ulona, kan kulamah ulona nyan ni kan. Hai patéh, ka lheueh kuboh bak badan, tu'uem. Hiat itu, nyan i, tu'uem lom. Alah kiban. Nan neujak bak beuet. Ikah na kajak, ilong na. Umang kok hayeue baroe neuh Kak Mah neuh. Kota. Inong Pak Geuchik. Ka inong Pak Geuchik telepon. Inong Pak Geuchik tiat-at, peugah haba meunoe jaroe. Kana taloe jaroe, hai cawek nyoe. Ka meutamah taloe jaroe, nyang keujeuet meunoe jaroe tapi. Usok lé Kak Mah. Nyang desa. Nyang keudua geutanyoe. Nyang keumeupat dua geutanyoe. Nyoe lom lam neuraka dua geutanyoe. Hana pakat-pakat gob. Jameun uroe nyoe meujamaah, uroe meupat. Meujamaah deuh. Pakon meupat keu lé sidroe bak Facebook meupat. Cok tuléh bak Facebook, muet laju péng desa. Keu soe geukheun? Keu Geuchik. Ha, na ngon 5.000 droe, ban 5.000 droe jiteupeue lé ureueng. Tuléh bak Facebook, tuléh bak TikTok, peuék bak media. Mandum ureueng jiteupeue. Nyan meupat uroe nyoe, meupat jamaah. Nyang keu meupat nyan, watèe maté han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Beudôh Teungku Imum peuratéb. Ka ujeuen lom. Neuduek ju keudeh, ha, na meuho, gadoh duek-duek dong, duek-duek dong nyang bulut, kan bulut cit. Neuwoe teuh neugantoe tiga. Droeneuh toe, nyoe ilong ho kujak oh kuwoe. Adak meusangkira toe lôn, lôn kuat thon bah bulut ku keudeh. Mah na göt teuh sama-sama bulut. Ikheun lé gob nyoe dakwah beuklam teungku-teungku bulut, awak deungoe bulut. Buka BO teuk, BO teuk. Rupanya hadirin yang berbahagia, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Watèe keuneuk maté, babah teuhah. Teusut lidah, jibiet su lam babah. Geusok Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" La ilaha illallah. Itu mata dasar. Oh. Geusok Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe, teudeh maté meuhan." Ilong na unda gob pakai ok. Geupeukreueh lidah lé Allah. Hai. Iblih, na deungoe lé mantong. Iblih watèe geupeutreun keunoe donya, phon geupeutreun lé Allah keunoe Iblih donya. Watèe lé jirayu Nabi Adam. Iblih geupeutreun u donya, nan tuho phon ijak Iblih? Na? Hana deungoe lé, ya. Iblih meunan geupeutreun keunoe u donya, phon that Iblih ijak u laôt. Ha, u laôt ijak Iblih. Nyoe cit deungoe beugöt, bèk untang nyoe. Bèk enteuk na lakon tukang jak u laôt, ban geuwoe u laôt, kan tunyok, oh, ka iwoe Iblih lom. Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah bak eungkôt lam laôt, "Hai eungkôt, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam nyoe ka pulan, ka pulen, jak upat lé Iblih keu eungkôt, jak peugah bak eungkôt. Bai deungoe lé eungkôt, eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh peugah bak eungkôt jéh, meusambong-sambong tu. Ban saboh laôt ju peugah keu Nabi Adam, geuthat bagah eungkôt, eungkôt bak grup ibagi. Ban saboh laôt ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam. Ban neukalon lé Allah Taala ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam, geucok eungkôt lé Allah, geutarek ateueh lidah. Nyan neukalon, maka eungkôt hana lidah. Binatang nyang hana lidah eungkôt. Neu binatang laén mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Dikeubeu cit ubé silop meureudo lidah. Tapi eungkôt hana, pakon hana lidah, geutarek lidah Tuhan gara-gara peugah keusalahan Nabi Adam. Nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan neukalon geutarek lidah, nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Han patéh singoh teuiék mugée eungkôt, neutanyong bak mugée eungkôt, "Mugée, na eungkôt saboh?" "Na, nyang na lidah." Seuôt lé mugée, "Pang eungkôt neucok lidah droeneuh meusuet." Meuhana kusuet lidah lôn. Nyan, maka eungkôt geucabot lidah. Nyang keujeuet ureuëng galak meuupat, eungkôt jiupat Nabi Adam, geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang galak meuupat, watée maté geupeukreueh, di akhirat geucabot lidah. Meunyoe meunan tapuwoe bak sot bunoe, dalam donya nyang hina, Allah geupeumulia Ka'bah. Nyoe meuulang-ulang dakwah Meulayu. Nyang keudua, meuseujid. Maka pun ulang-ulang sabe Teungku ngat ka teuingat. Nyang keulhée bunoe rumoh nyang na ureuëng baca Quran. Nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim. Alheuh nyan dalam sithon 12 buleuen na sibuleuen nyang mulia buleuen Ramadhan. Dalam buleuen nyan na simalam-simalam, itu malam Lailatul Qadar. Alheuh nyan na buku nyang paleng mulia lam donya nyoe, meujuta buku, saboh buku nyang paleng mulia, Al-Quran. Bahasa nyang paleng gét adalah la ilaha illallah. Manusia nyang paleng mulia dalam donya nyan keuh Nabi Muhammad. Nyan manusia paleng mulia Nabi Muhammad. Alheuh nyan umat nyang paleng mulia, teumasok umat Muhammad. Hana umat laén lam donya nyoe nyang paleng mulia. Keuleubehan umat Muhammad. Ci neu nyoe lôn peugah keuleubehan umat Muhammad. Ilée nanti tapeugah meunyoe seumpat tapeugah keuleubehan Nabi Muhammad. BO tu. Ha, na meukarat neuh. Ha, kan meunyoe meukarat lôn baca doa ju. Kan kadang keu meukarat ureuëng jak woe tabaca doa keu gobnyan ilée, tanyoe untuk dudoe. Dua goe doa dakwah malée. Ha, kan doa keu ureuëng meukarat woe kan. Alah peue jih, ngon lôn mangat, jih lakée-lakée kureueng. Ilôn dakwah na meucerita, oh peureulée bak awai piôh jeuet. Lagée geupeugah Abi bunoe poh 5 geuyue piôh. Meunyoe poh 5 deh piôh dakwah. Payah tapeudong ambulan nyang sampéng. Bukai lé. Mieu, lôn peugah keu cerita keuleubehan geutanyoe umat Muhammad. Ci neu keuleubehan tanyoe umat Muhammad peugah lé Allah. Jumlah seudeukah ilôn pike yue treun. Nyoe jumlah seudeukah 903.500 rupiah. 500 seupôt péng. Nyoe lagu lé péng 500, keupeue ijok? Na reuncana kirém u Palestina 500 rupiah. Buka. Aci lôn peugah BO tu. Allah geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh tanyoe. Peue keuleubehan tanyoe? Ci neu nyoe keuleubehan tanyoe ilée tapeugah cara gasa mantong malam nyoe. Ka. Geutanyoe nyoe geupeugah lé Allah nyang peurtama jeuet keu umat, umat Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugah jeuet keu umat nyang akhé, peue leubeh tanyoe nyang akhé. Rupanya Allah Taala Teungku geupeuleubeh, itanyoe tapike ata awai leubeh. Rupanya teuleubeh bak akhé. Maka kan bak akhé dak tapeugah acara kan, enteuk akhé kan doa kan? Doa bak akhé, leubeh mulia bak akhé. Abdul Wahid nyang malam nyoe nyang dakwah nyoe, na lam Quran ku? Abdul Wahid na meutuléh lam Quran? Na. Pat meutuléh? Bak awai Quran ka na. Bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Ka lôn meurumpok lé kan? Ka, uroe nyoe na pendakwah lom nyang leubeh hebat lom nyang ka mendunia. So, Abdus Abdus Somad. Abdus Somad na lam Quran? Na. Pat bak akhé. Qul huwallahu ahad, Allahus Somad. Ini Abdus Somad bak ujong. Boh soe leubeh, Abdul Wahid ngon Abdus Somad? Leubeh Abdus Somad. Seubab jih akhé. Nyang keujeuet geupeuleubeh rupanya bak akhé. Nyang keujeuet neueu dakwah Abdus Somad, nyan meunyoe Abdus Somad ka ipiôh ngon cit ka bunoe, ka iroh kula ujeuen mantong dakwah. Abdus Somad pane ka sijeuem kan, sideungoe jeuem 45 minét, curung maju baca doa, beudôh ya woe ju Abdus Somad. Hi, puwoe bak hotel keu di Banda Aceh ya pui. Iroh ku malam nyoe siap kupiôh poh 3 malam. Lheueh nyan geukeulabi tak inoe bak balai ramé-ramé. Eh, gurée. Ndak meudeh keu bak hotel di Peutaba. Nyoe éh bak balai ka jameun ikei. Muphom kujak beuet ka bak balai keu. Lam balai angén lam teungeut ku. Nyan. Meunyoe meunan geupeuleubeh bak akhé Tuhan. Meunyoe meunan geupeugah teu umat Muhammad, umat nyang akhé zameun. Keupeue geupeugah tanyoe akhé? Peue keuleubehan bak akhé? Rupanya meunyoe tanyoe bak awai, ci neudeungoe umat nabi laén. Na nabi, Nabi Adam. Kah tadeungoe umat Nabi Adam kan? Hana Adam. Alheuh nyan Idris, na umat Nabi Idris? Hana Adam, Idris. Noh, Nabi Noh. Nabi Noh kan na umat geuh kan? Nyang lham lam ie kan? Nabi Noh, meunyoe meunan Nabi Noh. Dari Nabi Noh nyan keu uroe nyoe sampoe uroe nyoe padum juta thon ka. Hana pun teukang kalkulator di biasa mah. Engka meujuta thon geutanyoe ngon umat Nabi Noh. Tatanyong ti tanyoe, ho ka umat Nabi Noh nyan? Ho umat Nabi Noh nyan? Umat Nabi Noh ka abéh meuninggai. Meunyoe ka abéh meuninggai, awaknyan ka teuntée lam kubu. Meujuta thon awaknyan ka lam kubu. Man meunyoe lam kubu nyan, meunyoe mangat ka jeuet, meunyoe susah. Meusti teukeudeh lé malaikat, "Man rabbuka?" Hana tu'oh-tu'oh geupoh, bum, lé geupoh. Ci neukali jeuet, meunyoe meusti tapeugah ka 5 juta thon mantong. 5 juta thon ka keunong poh awaknyan. Ka geupoh-poh umat Nabi Noh, bum, lé ka 5 juta thon. Makin teubiet su umat Nabi Noh, geukheun lé umat Nabi Noh, "Hai malaikat, pajan lé neupiôh neupoh kamoe?" Geuseuôt lé malaikat, "Sampai kiamat. Kiamat barô kupiôh." Man geutanyong lé umat Nabi Noh, "Man pajan kiamat?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilée, awak gampông nyoe, peue dara gampông, ah? Awak Blang Sukon gohlom habéh maté. Awak Blang Sukon gohlom habéh maté." Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Peue urusan kamoe ngon ureuëng Blang Sukon?" Geujaweueb lé malaikat, "Awak Blang Sukon umat Muhammad. Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad, hana kiamat donya." Meunyoe meunan umat Nabi Noh that jra ka keunong poh. Itu nyang meunan khém-khém keudroe teuh. Nya, pakon leubeh tanyoe, tanyoe akhé. Geuseuôt lé sidroe ureuëng ban tajak na kuburan, nyoe kuburan jameun Teungku, dub na jameun. Hai 50 thon ka Teungku, 50, 100 thon, 100 thon, ih gob 5 juta thon ka ipai. Nyan geupeugét tanyoe bak akhé, rupanya bék treb that lam kubu. Nyan geupeugét umat Muhammad, keuleubehan umat Muhammad geupeugét umat nyang akhé bék treb lam kubu. Itu yang pertama. Yang kedua, óh lheueh geupeugét tanyoe umat nyang akhé zameun, umu geupeupaneuk. Tanyoe hana panyang umu. Nabi Muhammad 63 thon, leubeh 4 uroe umu Nabi. 63 umu Nabi. Nyang keujeuet tanyoe Teungku lagée haba ceurita bunoe, doa panyang umu na, tapi umu hana panyang. Nyan doa na pre-pre, panyang umu, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah, phon meurubah, innalillah. Rupanya han geupeupanyang umu, pakon han geupeupanyang umu lé Allah? Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Panyang maksiet. Boh meusti geubi umu droeneuh 200 thon, ék neuseumayang 200 thon. Peue nyang umu paneuk dum tinggai seumayang? Meusti tapeugah umu tu dua geubi umu lagée umat Nabi Adam ju 1000 thon, 1000 thon umu tanyoe. Geubi umu 1000 thon. Seumayang paleng teuga taseumayang 200 thon, man 700 thon dosa? Atau 800 thon dosa? 800 thon dosa kan cukôp treb dalam neuraka nyoe. Cukôp treb ju lam neuraka. Itanyoe karena umu paneuk na diskon lom. Nya, itu bukti. Umu paneuk na diskon. Umat Muhammad na, pat diskon umu. Ureuëng agam barô wajéb seumayang, barô geukira balek umu 15 thon, ya. Umu 15 thon. Meunyoe na umu 20, teupluek meuninggai, kan koh 15. 5 thon takai masalah. Saboh KTP masalah ngon Tuhan. Ngon saboh KTP nyan takai. Malah 5 thon nyan na seumayang, na keudeh keunoe, na tinggai-tinggai. Nyang keu nyan geutot lam neuraka, kini nyan geutot lam neuraka. Ali nyan meunoe, siuroe di akhirat, siuroe ideh, 1000 thon di donya. 1000 thon. Bah meunyoe 5 thon takai umu donya, maka hana trok meusikhan uroe, sikhan uroe 500 thon. Hana trok meusikhan uroe geutot lam neuraka. Maka 2-2 minét teupo teumeuneumpok lapui takai. Ci Teungku pike-pike sigoe nyan, nyoe ta lôn peugah. Nyang keu sagai nyan siap geutiek lam neuraka, geukheun jih malaikat laén, ka jeuet rueng awak droe nyan, awak peue kheun, awak blang sukon, rueng, rueng ju, rueng ju. Rueng ju keudeh, pakon, umat Muhammad, bèk trép that ka teuk. Tapi ci neubayang teuk nyoe umu 1000 thon, 700 thon tatinggai seumayang, geutot lam neuraka, geunonton lé malaikat ramé-ramé. Kheun malaikat 100, ka angoh, ba beu inan ni keudeh. Bèk ka rueng-rueng ilèe, barô 100 thon, 800, 700 thon teuk ba inan. Kok trép ngku? Nyan geupeugah. Rupanya trok bak paneuk umu na hikmah buet Tuhan. Han panyang umu, meunyoe keu panyang umu, sangkira panyang umu. Sungguh manusia nyang pertama panyang umu nyang keu Nabi Muhammad ngku. Nabi Muhammad jeuet lakèe bak Tuhan, "Ya Allah, ilôn umu panyang bèk maté-maté, ya Allah." Hana maté-maté Nabi. Nyan, ni kan. Meunyoe meunan tanyoe geupeupaneuk umu lé Allah na diskon. Ureuëng agam umu 15 thon barô wajéb seumayang. Droeneuh ureuëng inong umu padum thon? 19 thon. Meunyoe meuhé, ngeuhé, meunyoe hana nyan ka keu 19 thon. 19 thon ka wajéb seumayang. Geutanyong lé ureuëng inong, "Pakon bagaih kamoe inong Teungku ngon ureuëng agam seumayang? Kamoe umu 19 thon ka mulai seumayang. Ureuëng agam barô umu 15 keudeh barô seumayang. Peue jeuet bagaih kamoe inong?" Droeneuh bagaih mulai kareuna le piôh. Bagaih mulai sabab le piôh-piôh. Hai kiban cara piôh Teungku, ka meuhalangan, ka meuhé piôh. Meulahérkan aneuk miet piôh lé. Ahli nyan, kali nyan siat ukeue, buleuen ukeue ka lé meuhalangan lom. Nyang model 3 uroe, 3 uroe pré seumayang. Nyang model 7 uroe, 7 uroe. Meunyoe keunoe 15 uroe, ma 15 uroe pré seumayang, pipie rukok uroe keuh. Le piôh, ban kamoe agam peujeuet teulat mulai, sebab lheueh mulai hana piôh-piôh. Itanyoe hana piôh-piôh seumayang, ci peugah sigoe tang teuh piôh seumayang nyoe. Hana, geupeugah nyoe halangan, ku halangan peue droeneuh? Hana halangan nyoe. Ha, ka meudara tadi ku ikat pecat nyoe. Hana cerita ureuëng agam beupré seumayang. Muprang, muprang wajéb seumayang. Muprang wajéb seumayang. Meunyoe mungken jamaah-jamaah sineuk geuh awak Palestina. Oh, hana mungken jamaah sira cungke balek trok seumayang. Nyang seumayang hanjeuet tinggai. Walau seudaging peperangan geupeugah lam kitab, teungoh beukeucamuk that troh watée seumayang, sampai geupeugah kaifa amkana, kiban nyang mungken ju. Mungken Allahu Akbar sira plueng, Allahu Akbar. Nyoe teuma rukuk, rukuk. Meunyoe teungoh muprang that, bék rukuk that, sujud ju keudeh. Teungoh teurukuk, timbak lam punggong. Nyang seumayang hanjeuet tinggai. Oh sakét, han ék dong, duek. Han ék duek. Han ék, sampai berbaring. Ya kan? Klep-klep mata. Oh, han ék klep-klep mata nuku. Ah, maté nyan baru piôh. Kecuali Teungku badan sehat, na cara beutinggai seumayang. Kiban cara pungo. Ureuëng pungo hana wajéb seumayang. Mai blang tukon ramé gah hana seumayang ku, nyan kon pungo teungoh pungo-pungo droe. Wajéb siat. Ha, taklok cit huköm Tuhan. Meunyoe meunan Teungku, nyan keulebihan umat Muhammad, rupanya bak na diskon. Ya, umu 25, koh 15 kamoe agam. Droeneuh ureuëng inong koh 19 thon. Ya, meunan. Jadi na pre-pre nyang keu ngon koh-koh nyan, ureuëng inong teuk ngon melahirkan lom. Kadang-kadang melahirkan cikoh cit kan? Ha, maka teugeuboh kiparat bak ureuëng inong keunan lom kan, tulak lom kan. Umu koh-koh gara nyan lom. Meunyoe meunan umat Muhammad lheueh umu paneuk na diskon bak Allah. Alheuh nyan peue lom keulebihan umat Muhammad. Lheueh geupeugah umat akhé zaman umu paneuk. Alheuh nyan nyang luar biasa bak umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Gasien lom. Lagée haba ceurita bunoe, han geupeukaya Tuhan, doa kaya na tapi han geupeukaya. Maka peue geupeugasien? Nabi teugasien. Nabi Muhammad sidoa gasien sabe geuhafai Teungku. Nyoe keuh doa nyoe nyang hana soe jeuet kheun. Geujeuet kheun di Teungku Imum hana soe kheun amin meunyoe jiteupeue. Doa gasien. Ha. Nabi Muhammad sangkira geulakée beukaya, donya-donya geujok Tuhan. Sebab pernah neukheun lé Allah bak Nabi Muhammad, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukan karena gata Muhammad, han kupeugah sapeue kheun Tuhan. Sapeue han kupeugah gara-gara gata Muhammad. Lôn peugah donya nyoe Muhammad keu gata Muhammad. Keu gata, watée geukheun keu gata Nabi Muhammad meutikui geu, meutikui geumo Nabi Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Pakon Muhammad, peue hana seunang teuh?" Geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Meunyoe donya neupeugét karena lôn, ya Allah, lôn karena soe neupeugét, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Gata karena lôn." Nyang keu nyan barô seunang até Nabi. "Lôn peugét donya karena gata, lôn peugét gata karena lôn." Nyan barô seunang até Nabi. Sangkira geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ilôn umu bupanyang bék meulinggai-meulinggai." Hana meulinggai Nabi Muhammad. Ai trok bak meuninggai geujak lakée idin malaikat geujak cok nyawöng. Na peugah ka cerita? Ai nyoe phon barô kujak keunoe panyang kupeugah. Ilôn cit nyoe phon barô kujak, sang tapi na kujak jameun keunoe, ka tuwoe ku. Lôn jak uroe jih na krueng, payah lôb lam krueng moto-moto. Lheuh pat. Hana kudupat lé, keunan na, bak tutu nyan. Oh, meuleh keudeh hana kudupat. Ipeugah awaknyan panyang kayée-kayée, panyang hana kudupat. Geuthat seudeh ka jameun uroe jih. Bukai lé, ci deungoe lé. Nyang lôn keumeung peugah, watée keuneuk wafeuet Nabi Muhammad, geujak malaikat maut. Ban geujak malaikat maut, "Assalamualaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam." Nabi neukalon ateueh malaikat maut. Watée geukalon ateueh malaikat maut, Nabi meugram-gram bulée geuh. Sang-sang tuleueng-tuleueng nyoe meukhan-khan putôh. Nyan dub Nabi Muhammad geu-eu malaikat maut, dub nan. Meunyoe tanyoe, meusi tanyoe deuh ta-eu malaikat maut, hana payah geucok nyawöng ku, geukhém mantong maté keudroe teuh. Malaikat maut geukhém mantong maté teuh. Nyang ta-eu hi mantong. Rupanya watée sya geu-eu lé Nabi, geutanyong lé Nabi, "Soe lé droeneuh meunyoe basa tanyoe?" "Entée lôn eu droeneuh sang-sang meutat-tat lôn. Meuhi keuneuk leuroh bulée lôn, leumoh lôn, urat-urat lôn sang-sang keundo mandum. Soe gata?" Geujaweueb lé malaikat, "Ana malakul maut. Lôn Muhammad nyang peupisah aneuëk ngon ma. Lôn Muhammad nyang peupisah peurumoh ngon lakoe. Lôn Muhammad nyang peuteubiet ureuëng lam rumoh mewah keudeh lam seupôt. Lôn nyang peuteubiet ureuëng lam peungeuh lam seupôt, Muhammad." Oh, mateudong Nabi. Malaikat maut? Ya. Geutanyong lé Nabi bak malaikat maut, "Peue na pakat malaikat maut tajak bak lôn?" Geuseuôt lé malaikat maut, "Nyang peurtama lôn jak ba saleuem Allah keu gata Muhammad. Nyang keudua, lôn jak lôn jak cok nyawöng gata. Meunyoe na idin bak gata, meunyoe na idin, meunyoe hana idin, lôn lakée idin lôn jak woe." Na keujadian manusia lagée nyan? Hana. Meusi geuseuôt Nabi Muhammad, malaikat hana idin, jak woe keudeh. Meubruh geuwoe malaikat maut. Tapi geulakée idin. Geujaweueb Nabi, "Meunyoe amanah Allah, silakan." Nyan, Nabi Muhammad. Boh meusi geujak bak geutanyoe geujak lakée idin. Eh, tabi idin. Eh, tabi idin. Hana soe bi idin nyang keujah na geulakée idin. Malaikat maut, boh meusi meunoe contoh, nyoe geujak lakée idin beuh. Meusi malaikat nyoe contoh. Beudôh malaikat maut ban beungoh geujak bak rumoh pula SD. Mana aneuk miet peue geujak cok nyawöng ilée hinoe bak tanyoe kan? Meugeujak teubak ibu SD. "Assalamualaikum, Bu SD." Ban geu-eu lé Bu SD. "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Peue na pakat?" "Lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin?" Pasti geuseuôt lé ibu SD. Hana idin malaikat maut. "Hai malaikat maut, bék neucok lôn ilée, neueu keu lôn teungoh kupeurunoe aneuk miet nyoe, cukôp hék lôn, lôn peurunoe aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, lôn peugah bak droeneuh." Ka geujak curhat bak malaikat maut. "Cukôp hék lôn malaikat maut, aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, neueu lé tapeurunoe awak nyoe satu tambah satu, iseuôt minggu." Geuseuôt lé malaikat maut, ka hék pépék ibu nyan geutanyong, "Boh ka meunyoe hana idin bak droeneuh, ho lôn jak lôn." Geuseuôt lé ibu SD, "Bak SMP lah neujak." Geubeudôh malaikat maut geujak bak SMP. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." Igoe nyan pih lagée nyan. Watèe dudoe hana idin malaikat maut. Mah lôn jak lôn. Kamoe nyoe barô phon malaikat maut. Nyoe teungoh lôn peurunoe bak awak nyoe fisika, kimia. Nyoe teungoh peurunoe kimia. Neuk bantu Israel. Nyang bantu Israel, bantu Palestina nyoe. Peugah bom kimia. Mam nyoe hana idin bak droeneuh buet SMP, ho lôn jak. Geutu'oh lé buet SMP, bak SMA neujak. Ayo jak bak SMA. Di awak SMA, bak awak kuliah yue jak. Di awak kuliah bak dusun yue jak. Di dusun-dusun nyang geupeugah nyoe kamoe nyoe teungoh meungajar. Mah na sayang neuh keu kamoe malaikat maut. Beutôi malaikat maut mandum lôn sayang. Engkau meunyoe na sayang bèk neucok. Man ho lôn jak lôn kheun malaikat maut. Beutôi lé awak dusun. Ya, bak balè beuet lah neujak. Keu that geulet mah bak balè beuet yue jak. Beudôh malaikat maut ka jak bak balè beuet. Assalamualaikum Teungku. Waalaikumsalam. Lôn malaikat maut Teungku. Lôn jak keunoe ka mulai beungoh lôn. Mulai SD sampai trok bak awak kuliah lôn jak, lôn jak cok nyawöng. Rupanya hasil keputusan rapat awaknyan itunyok keu droeneuh Teungku. Beutôi Teungku nyan, awaknyan memang kurang ajar mandum. Keuneuk aneuk miet teungoh seumeubeuet lôn yue cok nyawöng. Trok até. Beutôi malaikat maut, nyoe mam nyoe hanjeuet bak droeneuh ho cit lôn jak. Ya, bak dayah jih lah neujak. Teungku nyan ka sakét geuh. Sakét geuh teungku nyan. Ka aléh asam urat geuh, lé kolesterol. Pokok jih na that deuh lé geuh. Keu nyan jeuet nak cok. Beudôh malaikat maut geujak bak teungku nyang teungoh sakét nyan. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut. Amanah ureuëng-ureuëng nyoe mandum ka habéh lôn jak dayang-dayang bak droeneuh yue jak. Lôn jak cok nyawöng droeneuh, peugah lé awaknyan droeneuh ka sakét-sakét Teungku." Geubeudôh ju teungku nyan ka puléh bu. Uroe nyan sakét, uroe nyan pan nyan. Nyoe kan lôn jieb ubat herba. Puléh geuh. Malaikat maut jak u rumoh han puléh lé. Mah ho lôn jak Teungku, keudeh bak abu jih. Ya abu jih pih lagèe nyan. Ya kan? Meunyoe meunan sampai meusidroe manusia hantom geucok nyan, nyang keujeuet malaikat maut, teuh bak geutanyoe hana geulakèe idin, pakon hana geulakèe, hana soe bi. Ya, jawaban. Tapi bak Nabi Muhammad geulakèe, geubi lom nyan nyang hireuen dilom. Geukheun Nabi Muhammad, cok ju meunyoe ka geuyue lé Allah. Nyang inan meubrok-brok ie mata malaikat maut. Bak cok ju meunyoe ka geuyue lé Allah. Dak meutan kira geukheun, malaikat teubiet inoe lam rumoh lôn. Tilok-tilok tinggai geuh malaikat maut. Hai Nabi Muhammad geuh meunan, malaikat maut keu bak nur Nabi cit jih kan. Ha, tak meuhan malaikat maut hana buet Tuhan karena meunyoe kon Nabi Muhammad. Tapi hebat that Nabi nyoe. Nyang keujeuet keulebihan umat Muhammad, dan peugah bunoe geupeugasien. Keupeue beugasien? Nabi tanyoe geulakèe beugasien. I Nabi tanyoe bak babah bunoe, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Ya, nyan doa Nabi. "Allahumma ahyini," neupeuudép lôn, ya Allah, beugasien. "Wa amitni," neupeumaté lôn, ya Allah, miskinan, beugasien. "Wahsyurni yaumal qiyamah masakin," neupeusapat lôn bak uroe kiamat sajan ureuëng gasien-gasien. Nyan doa Nabi. Man doa nyan meusti tateupeue makna nyang geubaca Teungku Imum neutem kheun amin. Imum teujid, Teungku Imum nyan doa tapi, "Allahumma ahyina miskinan." Neupeuudép kamoe, ya Allah, beugasien. Imat aneuk muda itarek ju likot. Teungku Imum, idroeneuh bèk nyan ka doa. Meunyoe neuék neuduek ngon imum, neuduek, meuhana neutreun deh. I kamoe malam-malam mita péng, droeneuh beugasien neulakèe, beukaya neulakèe, Teungku Imum tumbok halak keubiak nyoe. Ya kan? Ya, nyoe Nabi tanyoe beugasien. Nyang keujeuet watèe meuninggai Nabi gasien that mi, oh, Nabi tanyoe dubna gasien. Rumoh Nabi, ci deungoe lé. Manusia paleng geusayang lé Tuhan, tapi rumoh, watèe ibleuet uroe tumbôh cahya mata uroe ilôb lam bintéh. Su'um geudum-geudum lam rumoh. Nyoe rumoh Nabi tanyoe. Watèe leupie, musém leupie di Madinah. Na ureuëng jak haji ka lam kawan nyoe? Na nyang jak umrah? Na ureuëng watèe leupie Madinah. Leupie di Madinah, bibi beukah, beukah bibi. Teutrok keudeh leupie that nyoe bibi beukah. Maka teutrok keudeh Madinah, nyoe watèe musém leupie teungku, ureuëng inong pakèk lip, kamoe-kamoe agam pakèk lip. Kamoe agam ba cit lip nyan. Barokah teuh laba lip nyoe. Lip gloss nyang boh, man bicah bibi. Nyang tumet, tumet beukah ku. Nyang ba leupie, teuh leupie. Ci neubayang uroe nyoe, itanyoe sigohlom tajak bajée teubai ka tasiapkan. Ci Nabi geutanyoe mieu ngon siôn ija geuéh malam. Geutarek ulée, deuh gaki, geutarek gaki, deuh ulée, payah geukueng geuéh malam. Nabi tanyoe. Siti Fatimah teuh meuninggai mieu, Siti Fatimah teuh meuninggai mieu, bajée, nyang bajée Siti Fatimah 18 boh pat teumpat meutempé mieu. Hana aneuk raja lagée nyan. Aneuk geuchik lam gampông hana nyang meutempé sampoe 18 boh tempé. Keucuali ureueng agam uroe nyoe nyang model sôk luweue li meutempé-tempé, teuga ikab lé asée. Nyata teupeugah-peugah. Tapi neukalon aneuk Nabi, bajée Nabi, udeb Nabi. Teuh geutanyong, teuh geubeudôh beungoh geutanyong bak peurumoh geuh peue na jeuet tapajoh Aisyah. Geuseuôt lé Aisyah, na sapeue na, ya Rasulullah. Teuh tajak u dapu, ya Rasulullah, meunyoe tapeudeb apui hu keudroe, hana tateupeue peuduek. Meunyoe tapeuduek ié ka keu ié tok, hana tateupeue peugah, hana meusaka. Nyan ban Nabi tanyoe mieu. Itanyoe uroe nyoe leubeh barang i rumoh payah taboh kadang-kadang. Dan nyang teumeung brok keudroe ruti na beh tajok keu manok. Droeneuh neukhém lôn klik. Ingat keu Nabi teuh. Nyan ban Nabi tanyoe. Padahai meunyoe geulakée bak Allah, geujak bak nyan ata-ata lam syeuruga itu. Nya, meunyoe meunan Nabi geutanyoe geupeugasien. Keupeue geupeugasien hikmah geutanyoe umat Muhammad geupeugasien? Bék lé peue geutanyong di akhirat. Nyang le geuteumanyong keu ureueng kaya di akhirat, kon hanjeuet kaya lagée haba bunoe, kan? Ah, tapi bak ureueng kaya le peue geutanyong nyoe hana tu'oh pakai. Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Nyang pertama geupereksa di akhirat seumayang. Geutanyong lé nyang pertama, sab, kafé peue Islam? Islam. Lheueh geupereksa puta Islam, bak geutanyoe abéh geupereksa na meuiman, geutanyoe rukon iman macam dum, geutanyoe seumayang, bak geutanyoe na seumayang. Geuseuôt lé ureueng kaya-kaya, na, na, na. Pih le tinggai. Geutanyong lé malaikat, peujeuet le tinggai, sibok. Peujeuet sibok, peue han sibok, moto beko idéh lam blang, idéh lam glé tinggai keureuja, wak saweue lé beko. Teukuék keudéh ka tinggai seumayang. Alheuh nyan na nyang keureuja bak jalan, teukujak keunan. Alheuh nyan keudè na padum boh pintoe, sibok ngon nyan. Meunyoe na laôt, nyang i laôt na bot, lalée kuat urusan bot, tinggai seumayang. Ka ngon tinggai seumayang ka saboh masalah. Geutanyong lom bak ureueng kaya, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureueng kaya, "Na, na," geuh haba nyan, tapi le tinggai. Peujeuet le tinggai, hanjeuet kuteun deuk. Sabab lôn lambung. Asai ka kuseun deuk, ka iputi pruet. Tanyong lom lé malaikat, "Na jak beuet?" Ureueng-ureueng kaya le na jak beuet tu. Pakon hana jak beuet, sibok. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na boh jakeuet?" Tajai geutanyong. "Na jak u tanoh suci?" Kôb ramé ureueng kaya hana jak u tanoh suci. Kôb le peurtanyaan ureueng kaya. Amar ma'ruf nahi mungkar. Tanyoe gasien ku hana le tanyong. Tanyoe gasien bak geutanyoe, "Na seumayang?" Geuseuôt lé ureueng gasien, "Ho tajak hana seumayang?" Geutanyong lé malaikat, "Kadang sibok, peue sibok mai lôn?" Ilôn na sibok sapeue? Blang-blang gob u keureuja. Hana sapeue ilôn malaikat. Bak keudè-keudè hana ilôn. Moto, jangankan moto asli, moto beko nyan, jangankan moto beko, moto remot yue bloe lé aneuk miet ka 3 buleuen ka hana ngon bloe. Seumayang-mayang roh. Nyoe lôn peugah baroe ngon malaikat. Ka geujak curhat lom malaikat. I kamoe malaikat kan lheueh pajoh bu mugreb, nyoe lôn peugah baroe nyoe. Lheueh pajoh bu mugreb, lheueh seumayang mugreb, pajoh bu. Lheueh pajoh bu duek-duek siat, prang Isya. Man 7.30 ka Isya. Lheueh seumayang Isya kamoe nyan, beuet-beuet siat nyan, miet nyan lôn beudah jak éh ju. Udeh malaikat hana nonton TV, hana TV pun nonton. Kan kadang na main-main HP hana, sapeue ata i lôn HP hana. Pane listrik hana i rumoh, peue HP rumoh, na jok HP gob dengan tet-tet saboh hana pacah, kujok pulang. Bereh geuh malaikat. Geutanyong lé malaikat, "Na puasa?" Geutanyong bak ureueng gasien, geutanyong lé ureueng gasien, "Meunyoe puasa cit tabi-tabi puasa." Man tanyong malaikat, "Man keupeue peujeuet tabi-tabi man? Hana peue pajoh." Adak ka neuk pajoh, hana peue pajoh. Nabi tanyoe nyang ka meunan keujadian. Nabi ka lagèe nyan kan? Geuwoe lé Nabi seumayang-seumayang lam meuseujid, geuwoe tanyong bak Aisyah, "Aisyah, peue nyang jeuet tapajoh?" "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Ban geuseuôt, hana sapeue na, geuseuôt Nabi, "Oh, meunyoe meunan lôn puasa." Nyang keujeuet puasa sunat, jeuet niet watèe ka jula. Bèk pajoh makanan awai tapi. Nyan, hana peue pajoh Nabi, teuh geuwoe hana peue pajoh. Meunyoe meunan lôn puasa, Aisyah. Ya, peuseunang até peurumoh lom, bèk gabuek peurumoh. Lôn puasa. Geupuasa Nabi. Nyang keujeuet ureueng gasien lagèe nyan. Mantong nyang na puasa geutanyoe malaikat, sabe-sabe puasa. Geutanyong lom, laén peue tanyong bak ureueng gasien, na seumayang, na puasa, paleng sipeue teuk, na jak beuet. Geutanyong lé ureueng gasien. Rumoh teumpéng dayah, laén dayah man. Oh, duek-duek na ibalée ngon abi nan. Agak apa nyan teuk, na lé ureueng intat beuet teuk iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igop ngon boh iték joi poding nyan ngon beulukat, ata gob bah. Tambah darah ngon akikah gob. Keujeuet ureueng gasien hana ék-ék darah tinggi, boh pane darah tinggi droeneuh sithon tiga pajoh sie kaméng. Peulom na mulod nyoe na sie kaméng, bantu-bantu pajoh saboh bruk. Peugah bak gob, tinggai HP lah, aneuk muda tinggai kamera. Tambah darah ya, tambah darah. Darah barokon cit 70. Tambah darah, tambah darah. Saboh bruk geupajoh, 75 darah. Geuwoe rumoh kok maté ni treun bak salon. Di ureueng kaya darah droe geuh 150 tahôi bak khauri geu-eu teuh si kaméng teukeujeuet. Seutrok laju. Ha, ngon si kaméng geu-eu seutrok. Ya, ma pakon darah droe geuh 150 teukeujeuet ngon kaméng tu. Nah, ureueng kaya cit sapeue hanjeuet pajoh lé ka. Ti kaméng hanjeuet lé, boh ruti asam urat, keurupuk muling hanjeuet keunong, kacang hanjeuet keunong, udeueng wat, kolesterol, manok gampông hanjeuet, manok potong, alergi. Puta cit aneuk jok keu nyan tiang listrik takoh-koh. Ureueng gasien hana sapeue. Nyang meunan bak ureueng gasien na seumayang, na puasa, na jak beuet, kabeh urusan. Jak haji hana geutanyoe bak ureueng gasien. Meusti geutanyoe malaikat, rugoe tanyoe. Na jak u tanoh suci. Geutôi lé ureueng gasien, peue tanoh suci? U tanoh mirah tanoh kujak. Uroe nyan na ipakat tiga intat linto sidin. Ka kuék ri lam moto, ipeugah 150 jak woe, hana péng kutreun lom kèe. Meunyoe meunan, nyan hikmah geupeugasien. Hana lé peue geutanyong. Meunyoe jakeuet, bak ureueng gasien peue nyang jakeuet? Na boh jakeuet, geutanyong malaikat. Geutôi lé ureueng gasien, peue boh? Peue boh? Lôn tukang sapat jakeuet gampông. Nyoe seulama meulinggai nyoe hana lé peusapat. Nyoe ka gantoe sidon lé nyoe jih jak cok-cok jakeuet. Aduh, ingat nyan peusapat jakeuet, gak pajan boh jakeuet droe geutanyoe. Meunyoe meunan, nyoe hikmah geupeugasien ni Tuhan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugasien, geupeugah umat akhé zaman, geupeugasien umu, geupeupaneuk nyang luar biasa, keulebihan umat Muhammad, adak tamong syeuruga, na harapan tamong lam nura. Karak silap. Adak tamong nuraka, na harapan tamong syuruga, adak pi lam nuraka. Hai mi, bak pintoe nuraka na tulésan. Ubé raya tulésan. Bak pintoe nuraka, that raya tulésan. Na pernah tamong-tamong kah? Puta tulésan bak pintoe nuraka. La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman. Hanjeuet keukai, hanjeuet seulama-lama umat lôn lam nuraka, kheun Nabi, man kana misqala zarrah minal iman, ureueng nyang na beuôk thèh iman. Ubeuet that-that iman na sajan hanjeuet keukai teubiet lam nuraka. Puta iman. Iman itu patéh keu Allah, patéh keu na. Pakon malam nyoe neujak keunoe ramé-ramé, neujak deungoe ceurita na nyang keupatéh keu Nabi, nyang ka jeuet nyoe. Ka jeuet keu nyan na. Ngon neujak bak dakwah nyoe neupeurayeuk uroe lahé Nabi, nyan ka neupatéh keu Nabi. Nyan ka jeuet nyan, ka beudôh jak woe ju keudeh, jak woe ju. Jak woe ju keudeh, pun jak preh lom. Ka jeuet nyan teubiet nyoe lam nuraka teubiet bèk nyoe. Nyan keuh, maka umat Muhammad adak pih tamong nuraka na harapan geupeuteubiet asai bèk gadoh iman. Nyoe keuleubehan tanyoe umat Muhammad. Meunyoe meunan Allah Taala geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, jeuem 11.30. Poh kureueng lôn.